Кулун тутар ахсыс күнэ дьахталлар, эбээлэр, ийэлэр, кыргыттар күннэрэ. Онон эйэҕэстэй эбээлэри, истиҥ иһирэх ийэлэри, кырасыабай кыргыттары, сайаҕас сайдам саҥастары, килбик кэрэ кийииттэри үүммүт үтүө күнүнэн дьахтар комитетын аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Саха улуу удьурдан эстэрбэтэх үтүөлээх очурга оҕустарбыттары, тэхтиргэ тэбиллибиттэри өрүһүйэр үтүө күнү майгылаах дьахталлары биһи нэһилиэккэ эмиэ элбэхтэр. Биһи бүгүҥҥү биэрэбитин аныыбыт Таркаайы нэһилиэгин игирэ оҕолоох ийэлэригэр. Хатыҥ Сыһыы дэриэбинэтигэр барыта 15 ыал игирэ оҕоломмут эбит. Биһиги бүгүн манна олорор игирэ оҕолоох ыалларга сылдьан кинилэр хайдах олороллорун, үлэлииллэрин туһунан эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Күн биһи бастакынан ыалдьыттыыр ыалбыт эдэр ыаллар Петровтар. Дьиэлээх хаһаайка Раиса Семеновнаны дьэ сандал саас бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин көҥүллээ. Бу быйыл Петровтар дьиэлэрин кэҥэттэн оҕолоругар, оонньууларыгар, уруоктарыгар бэлэмнэнэллэригэр сүрдээх үчүгэй условия баар эбит. Дьэ, Раиса Семеновна бэйэҥ дьиэ кэргэниҥ туһунан баһаалыста кэпсээ эрэ. Биһиги биир кэлиэн тыһыынча тоҕустааҕын түөрт сыллаах холбоспуппут. Билигин биэс оҕолоохпун. Улахан уолум Максим алтыс кылааска үөрэнэр. Иккис уолум Герман бэһис кылааска. Үһүс уолум Бүөккэ үһүс кылааска үөрэнэр. Онтон бу тоҕуон сылларга игирэлэр уоллаах кыыс Аанчыктаах Поня. Эбэллээх эһэлэн ааттара сүппүттэрэ. Бэйэм билигин асинатынан үлэлиибин. Аҕабыт холкуоска уоппардыы. Эп бу игирэ оҕолорун Адилаҕа Афоня туох бу Максимна диэн мантан туох уратылаахтар кинилэр туһунан тугу эмэ өссө кэпсиэҥ Кинилэр куруук бииргэ сылдьаллар, хаһан даҕаны арахсыспаттар. Холобура, биир от ыыһатар буоллаҕына, эбэһээт биирэ туруоран бар төннөр. Уонна куруук бииргэ сылдьаллар олох постоянно. Уохтаһаллар. Уохтаһаллар. Эпче Раиса Семеновна, эн бу кэпсээниҥ улахан баһыыба уонна эһиги дьиэ кэргэҥҥэ барыгытыгар дьолу-соргуну бары үчүгэй баҕарабыт. Биһиги ыалдьыттыы олоробут Хатыҥ Сыһыы кырдьаҕас ыалыгар Алексеевтарга. Ыал күн күбэй ийэтэ Мария Ивановна үлэ, тыыл ветерана, пенсионерга. Мария Ивановна, дьэ, бэйэҥ оҕолоруҥ туһунан баһаалыста кэпсээ эрэ. Эмиэ 1900 сылларга этэллэр да. Буккулунна быһыылаах. 1954 сыллаахха бастакы оҕобун төрөөбүтүм улахан уолбун. Туоланы. Туоланы. Онтон эмиэ Онтон иккис уолун Онтон 57 сыллаахха ол икки киһи уолу төрөппүтүм. Арианнаах Аркадий. Аха. Онтон 59 сыллаахха билигин кытта бэйэбин кытта олорор уолу төрөппүтүм. Онтон Сашаны. 62 сыллаахха дьэ кэтэһэн-кэтэһэн кыыстаммытым. Ол кыыһым буола 18 сааһыгар тиийэн баран ыалдьан өлбүтэ. Лиза. Диибит. Онтон Антоннуун диэһэ хас сылын бииргэ олорбуккутуй? Отучча сыл буолла. Туох хаты биэһэн үс сылтан һэттү-һэттээҕи барбыта. Дьэ, билигин эн дьэ Маайа бу Ариадна Аркадий туһунан туоҕаммыт көрүдьүөс кэпсээн түгэнтэлэрин кэпсиэҥ Дьоһоччу олус иһин баара буолуо да гынан бараммын ону өйбө туппутум да арай биир ол ол ыалга ииттэрэ биэрбит уолум туһунан арай биир түгэни кэпсиэхпин сөп. Ийэтэ Маайалыын, Эргий Иванович эмээххинэ Маайалыын лааппыттан лааппы манна маҕаһыыҥҥа кэлэн ыһыйданнар кыраабыл атыыласпыттар этэ. Онтон биһиэхэ кэлэн чайдаабыттара. Онтон ол ийэтэ дьээбэрэн таһырдьа тахсан хаһан хаалла Маайа. Уолбут буола туох эрэ ара дии сылдьан ол ийэтэ таххыбытын билбэккэ дьаһарылыы түстэ да таһырдьа ыстанна. Онтон сонно тута дьөһүүрэн баран иһэр этэ да ийэтин булбата. Онтон дьэ сүүрэн киирдэ даҕаны били кыраабыла муостааһыта ону харбаата даҕаны дьэ дьаптара эмиэ элэстэн аһарылыы-аһарылыы дьэ барда. Таҕыста. Онно ийэтэ ол хаһан турбут киһи дьэ дьэ көһүннаа дии. Аа дьэ үөрүү бөҕө ол дьэ туоҕун харайар эбит ийэтэ Маайа. Бэйэтин кэннин хаалларбат эбит. Бэйэтин кэннин хаалларбат эбит диэн дьэ үөрбүтэ да быһыылаата уонна дьэ күлэн бөҕө. Оттон мин эмиэ дьэ тоҕо бэйэтэ итиччэ быычыкаан ол бэйэтин киэнин бэйэм киэнэ дьон бу хаал ыалга хаалбатын диэбит диэн мин күлэ хааллаҕым дии. Онто дьэ Аркадий туһунан тугу кэпсиэҥ этэй? Аркадий Аркадий диэн оттон кыра эрдэҕинэ кыра эрдэҕиттэн олус элбэх хаҥаллаах эҥин бу мантан дьоннор тахсаастыктар бодоххо Байла Андреевич эҥин дьэ оҕолор эҥин тахханнар дьэ кинини оҕолор дьүөрэтин майаахсыр идэлээх Байбал Андреевич барахсан окомсоҕо бөҕө Онно дьэ ол Байбал кэллэҕинэ мин уолаттарым дьэ үчүгэй ыстааҥка хатыыллар. Үчүгэй буолаарылар. Ээ үчүгэй ээ үчүгэй ыстааҥка хатыыллар. Үчүгэй ыраас таҥаска хатыыллар. Оччоҕо хотуобай таҥас диэн суох бэйэҥ тигэҕин. Хотуобай таҥаһы манна ботохолорон хантан да ылбаккын. Ээ кэнэн бэйэҥ тигэҕин. Дьэ ол кинилэргэ хаҥа эргэннэн да тикпитиҥ барыта үчүгэй курдук буолар. Оннук оҕолорго. Онтон биир эмиэ бу улаатаҕа бу дойду онтон көһөн киирбиппит. Бодохто. Ол киирэн баран били хачаайыта бэрдэн иһиити билигин баһыы өмөрүүнэ Сергеевна дьамайаастыыр буола куруук үрэ күлүү гынан үрэ күлүү гынан инньэ ону хайдах туой оттон ама Хатыҥырын иһин оннук хатыҥырын иһин онтон дьэ Биирдэ эмэ уоппуна буолуо, ол ыаллара буола сылдьаллар буолуо. Ол сылдьан ол сылдьан арай дьэ биирдэ уолбут кэпсээннээх киирдэ. Оннооҕор мин өрүүнэр бүтэр охтубатым ээ диэ. Эһэ. Онтон буоллаҕына били эмиэ оччотооҕуга да аата кыргыттар бааллар этэ. Эбдьэки ким били устайаны Ангалыылабатта Дуня. Дуня, аха. Даниловна Данилова, Данилова Дуня. Данилова Ээ ким Дуня дии. Ээ Дуня уонна Арыппыа ити быытааннаах илиилэр Арыппыа бэйэхэ кыргыттар. Онно эппит. Көрүй ити мин убайым акаары баҕайы ити туола Ол этэрбэһэ дэлби ытыйбыт. Миэнэ буоллаҕына бу кубус кураанах, мин ууну кэспэппин, мин өйдөөхпүн буолбат дуо диир үһү. Дьэ ону да махтаналлар этэ кыргыттар. Уонна дьэ үөрбүттэр этэ. Кирдик да киһини кураанах этэ диэн оччоҕо хаппык эҥин диэ уо этэрбэс. Чалбаакы эспэтэ булуулла дии. Чалбаакы эспэт, ити уол акаары чалбаакы эһэр миэнэ бу этэрбэһим кураанах. Мин ууну кэспэппин, мин өйдөөхпүн диир онно. Ол Аркадийбыт тыла. Бу Арыппыаны туһунан таарыччы эттэххэ бу ким Балантыын уонна Болуодьа Ефремовтэрин ийэлэрэ Арыппыаналыын дьэ эн игирэ оҕолоно сытаҕын, аны бу Арыппыана Болуодьатын уонна Балантыынын төрөөбүт диэн бу кэпсээн бар дии. Дьэ ити эн түгэн туһунан тугу кэпсиэҥ этэй? Аа дьэ итини баҕас билэбин мин. Ол Арыппыан биһиги Төрүү иликпитинэ манна олохтоох киһитэ ыалдьан дьиэтиттэн киирбитэ. Дьиэтэ киирдэ даҕаны ол сотору соҕус буоламмыт төттөрү талыыланан дьэ орону буллардылар. Тоҕустуоку таһаабатахтарын билбэппин, умна хаалбыппын. Онтон сотору соҕус буолан баран оҕонньоох диэтэ. Ол кусуорка нууча кусуорка баар этэ Биэрэ диэн. Ону Дьоҥкуоба сиэстэрэбит. Ээ, Суура. Ээ, Суура. Оо, дьэ, Суура барахсан дьэ ытыһын үөһэ түһэрэн ылла ол оҕону. Ыстарааһынай быычыка. Үһү куттанар оҕото дьэ. Дьэ, миэннэримэ оннуктара буолуо дии саныыбын мин. Кини буоланнар ыйааһында кыра буолар. Аа, ону ыйаатылар, киилэ 800 диэтилэр. Оо, страшно быыка, хаһан киһи буолуоҕа ити эҥин диэн дэһэн близко саныыгын. Ээ, онтон онтон оҕотук ол оҕолорбун дэлби ыалдьан атаҕа иһэн гынан ойуп-баай турбута. Инньэ гынан ол арыппыам биһиги былыргыттан даҕаны табаарыстыыбыт дьэ бэйэ-бэйэбитин көрсүөх, харахсыах дьон ол мин оччо эдэр буоламмын оттон дьэ. Тууран олорон ол киинэ оҕолорун һээкэ курханныс туохтан бүлөкэлэрин эгин ол эн үлэһиттэрэ бокуойдаах бирээмэтигэр көмөлөһөн буолла да то биирдэ бит ол арыппыаның бу атаҕа иһэн буоллааны атаҕа иһэн отой туохтаабакка сытар турбакка хаста өр ыппыта быһыылаах этэ онтон отой эртээннэр оҕолорун эҥин көрө харайар буотта онтон Хайда урут Балантыына да буолуо Балантыын олбуйчика отиилэх сүүстээх уол онтон буоллааны хоторо оҕус эдьэһыа кэпсээппин билигин Онтон ол уолачча буолан баран эмиэ оҕо ытаата. Улахан оҕо биһи көрдөхпүт, мин көрдөхпүн улахан оҕо кэм оҕо. Үс киилэлээх диэбиттэр Володяны. Бу кэнники өссө өссө бу буолуо дии саныыбын мин оһутаммын. Оҕордук дьэ. Ону онтон аны Мин бэйэм уолаттарым хайа да урут кэлбитин билбэппин. Билбэтэхтэрэ ол үлэһиттэрэ хааным баран олох истиэнэм түөрэ кытаран иһэн хаалла. Ону истиэнэ тоҕо кытарар диэн ыйыппыппын чуолкай билэбин ууратта. Маайа киһини куттаамарый диэтэ Дьоркуоба. Ыараханнык олордоон. Он икки оҕону төрөөн мин улахаттара диэбэтэ үстүү киилэлээхтэр. Оо, иккиэн алта киилэ да Үс киилэ биирдэ үс киилэ биэс ытыранна хайата битэ буолла. Онон хайа да турук кэлбиттэн билбэппин били уулара оччотооҕу уу биир. Онон буккуйакка аспыттар били ким. Хайалары тохтообутун билбэккэ халлахтарын. Хайалары ук кэлбитин билбэтэхтэрэ. Ото ыккардылары төһө ыраах бастакы Ээ, хотору-хотору ньаччаас. Аҕыйах мүнүүтэнэн араста. Аҕыйах мүнүүтэнэн. Ону мин бурдук испин туттан көрөбүн. Бастаан төрөөн туттарбат ой, окусурка. Манна эмиэ оҕо баар диибин. Ой, итинтин кыыс буолар дии күлэр ол. Аратита. Ол тухары хааным бараһыттар били оҕом кэлиэн иннинэ. Онтон оҕолор иккис оҕобун төрөөбүтүн кэннэ хааным кэлэн кэлэн дьэ ыксааччыбыт. Ууну ээ туустан ууну иһэрдэллэр быһыылаах этэ. Ону куол бөҕөтө этэ. Ону ол иһин баччаа тиэрдэҕим дии киһи буолар. Дьэ, били аан бастаан ким Арыйааны Хэббиван саха биэрбитин кэннэ уолаттарын хайа бэйэлэрин кытта тардыһар уохтаһар курдук этилэр. Аркадий быһыытыгар бүтэн көстөбүт. Көрбүтүн көтүппүттэр. Ол Аркадийын буоллаҕына ыалга хаас биэрэн кээспитим эдьиийим аахха, хатаҕа. Оччону Бэйэм харайбытым Арыйааны оҕотоһун ол кини. Ээ, кини онно били эмиинэн аһаабыт буолан олор үчүгэй ол биирдэрэ буол иинэҕэс билин ынах үүтүнэн буолла атаҕа. Ыалга. Ээ. Хайа да хатыҥырда гынан бараннар Биирэ эниинэммит, биирэ эммэтэх буолла. Ээ, ол эммэтэх ол биирэ. Онтон ол уолу хотор соҕус буолан бараммын ол ылыахтарын төһөбүт иннэ уураппытым. Арыйааны. Кинилэр эмэ ыттаҕай диэн. Дьэ, Майа, кэпсээниҥ иһин баһыыба уонна кэлэн иһэр дьахтар күннээх эрдэлиибин уонна дьэ биһиги дьиэ кэргэҥҥэ барытыгар доруобуйаны, үчүгэйи, дьолу-соргуну уонна олох бэйэҥ хаһан да ыалдьыбакка, дьэ уолларын сиэннэргин өссө көрсөргөр, атахтарыгар туруорсаргар баҕарабын. Итиннэ өссө төрөөбүт Федоров Семен Семенович уонна Мария Ивановна бэһис оҕолоро. Оля, дьэ мин эйигин дьахтар күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна бэйэҥ дьиэ кэргэниҥ туһунан, бэйэҥ тускунаан дебаҕалта кэпсээтэ. Мин ийэм диэбитигэр Мария Ивановна кини үйэтин тухары үйэтин тухары пиэрмэ дьарыкталаабыта, аҕам быстыктаабыта. Мин бу ыаллар бэһис оҕолорунан буолабын. Биһи игирэлэр этибит, аҥарым уол оҕото Болуодьа диэн. Биһиги Леонид күнү Ол иһин аҕам биһитини Володя уонна Ольга диэн ааттаталаабыта. Ульяновтар оҕолорун ааттара. Уонна билин бэйэм аҕыс ыйдаах уол оҕолоохпун. Ол иһин билин дьиэҕэ оҕобун көрөммүн олоробун. Уолум аата Юлиан диэн. Ким тоҕо Ульян диэн ааттаатыҥ? Ульян Цезарь диэн. Туоҕунан, гороскобунан олоҕум сөп түбэһэрэ тоҕо иһин оннук ааттаабытым. Юлиан диэн. Ханнык ититэр Бесыйыгар уонна бииргэ төрөөбүттэрим. Бииргэ төрөөбүттэрим. Хаамай улахан эдьиийим Рая, кини буоллаҕа куска астынаатарына үлэлиир. Рая икки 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 оҕолордоох, эмиэ батан, Аанчык уонна Поня диэн. Иккис эдьиийим Искэ балыһаҕа үлэлиир. Кини эмиэ икки уол оҕолордоох, Аркаша уонна Славик диэн. Үһүс эдьиийим Марга эмиэ ыал буолан олорор, эмиэ икки оҕолоох, уоллаах кыыстаах. Онтон убайым Хэмичик эмиэ манна ыал буолан олорор. Эмээххин аата Люба, эмиэ икки оҕолоохтор, икки уолаттар. Убайым холкотоох тырыстыыр, Люба балыһаҕа үлэлиир. Уонна хаамай кыра быраатым Бачик Дьокуускайга үлэлиир. Физкультурнай бүтэрдэ дии. Физкультурнай бүтэрэн билигин Ледовый дворец диэҥҥэ тренердии сылдьар. Ханнык көрүҥҥэ тренердиир? Билин мастардыһытыгар Ааһа, оннуктарга дьэ. Оҕолорго. Хайын кэлиэхтээх. Били манна Ньурбаҕа мастардыһыыта буолар үһү. Манчаары бирииһигэр буолар дьонно кэлэрэ буолар. Күрэхтэһиигэ кэлиэхтээх. Ото Уляла? Уля Марго олорор. Уля буолла биһиги дьиэҕэ олорор. Оҕонньор оскуола трактористыыр. Улахан уола быйыл первыйга киирбитэ. Кини хас оҕолоох? Икки уоллаах кыыстаах. Кыыс кэмчи эбит дии. Барыйса уолаттар эбит. Кыыс кэмчи бар уолаттар. Эптэ Юлиян дьэ хас биирдии ийэ оҕото улааттаҕына дьэ туох эрэ үлэһит буолуо диye баҕаһын алаах буоларбыт да. Эн Ольга дьэ бу Юлияны улааттаҕына туох үлэһит буолуон баҕараҕын? Онтон бу билиҥҥи ыарахан үйэҕэ киһи барыта оҕото үөрэхтээх, оҕо ээ улаатыан идэлээх буолуон баҕарар. Бу да мин мин эмиэ оҕобун эмиэ оннук үөрэхтээх киһи буолуон баҕарабын. Эпчэ Олян бу уолуҥ сүрдээх үтүө-мааны үлэһит, сүрдээх эн баҕаҥ хоту идэлээх, үөрэхтээх, эҥин иитэр киһи буола улааттыҥ уонна оттон бэйэҥ буолан эдэргин, онон сүрдээх үчүгэй, дьоллоох ыал ийэтэ буоларгар баҕарабын. Уонна дьүөгэлэрбэр, подругаларбар, билэр дьоннорбор кэлэн иһэр дьахтар күнүнэн барыларын тиитиристинник эҕэрдэлиэм этэ. Дьолу соргуну баҕарыам этэ. Уонна дьэ бу Оля дьиэ Иза эмиэ сүгэннэн туһанан дьүөгэлэрин, аймахтарын эмиэ эҕэрдэлиэн сөп. Мин эмиэ түгэн туһанан биир үлэлиир балыһалыыр табаарыстарбын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна панство Милены эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Босуо Мартынна. Киниэхэ үлэтигэр ситиһиини, олоҕор дьолу баҕарабын. Уонна бииргэ төрөөбүттэрбин эҕэрдэлиибин. Эдьиийбин Раяны, басларбын Ольганы, Уляны уонна киниппин Любаны үчүгэй баайдыы олороллоругар баҕарабын. Уонна бары бу Уонна бу, бу бары коммунистар оҥороччу барыларын босуо Мартынна эҕэрдэлиибин. Үчүгэй баайды дьоллоох буолун. Бары Биһи билигин ыалдьыттыы кэллибит Валентин Ефремовтаахха. Валентин Ефремов аҕата Ефремов Семен Дмитриевич бу биһи хатыҥ сыһыылар баар-суох электрикпит этэ, дэлэҕэ даҕаны кинини сахалыы аатынан Уот Сэмэн диэн ааттыыллар этэ. Оттон Валентин ийэтэ Аграфена Алексеевна өр сылларга доярканан үлэлээбитэ, пекарынан үлэлээбитэ, бэйэтэ киһи быһыынан сүрдээх элбэх саҥалаах, күлүүлээх, бэһиэлэй баҕайы дьахтар этэ. Оттон Сэмэн буолан наоборот аһаҥата аҕыйах, наһаа үлэһит, көнө, чиэһинэй киһинэн биһиги бары билинэбит. Мин бу олох чугас ыалларым буолан бу оҕолор хара кыра эрдэхтэриттэн бу бачча саастарыгар дылы кэтээн көрбүт оҕолорум буолаллар. Оттон дьэ билигин Валентин бу бэйэтин бырааттарын уонна бу игирэтин аҥара Володя туһунан дьэ кэпсииргэ көтө. Эбиһи түө быраастылар. Молодежь бастакы этим. Игирэлэр буолаҕа Болдьу били ханна олорор тугулей? Куоракка. Куоракка олорор. Кини гуся үөрэхтээх да? Ветеринарный. Ханнык куоракка үөрэннэтин? Егуга үөрэнэ. Егуну бүтэрбитэ. Ветврач үөрэхтээх. Кэргэннээх уонна хас оҕолооҕой? Икки оҕолор. Оҕолоро хаһаастара төһө буолла? Это оскуола Иккиэн оскуола үөрэнэллэр. Онтон иккис бырааккыт ким Виктор буолла Бааска, Бааска. Хаама, хаама кыра. Кыра Бааска буолла дии. Виктор буолланы ханна курук үөрэнэ эти? Благовещенская. Благовещенскайга хас курста уруйан хаты? Түөрт. Төрдүс курсу бүтэрэ хаспыт эбитти. Киниэнэ зоотехник этэ дуу ветеринар этэ? Зоотехник. Онтон Бааска. Эмиэ тыа хаһаайыстыбатын институтун бүтэрбитэ бытты. Это Юна. Ага. Билин Бааскалаан эмиэ куоракка олороллор. Бааска билин тугу үлэлииллэр? Охрана диэбит онтон халбааннарга көспүт диэбит. Ага. Кыыстар үөрэххэ киирдэ. Уол Хэмэнчик буолла. Хэмэнчик үөрэххэ киирдэ. Ханна оскуола үөрэнэһитэр? Дьиэтин таһыгар нуучча оскуолата хаҕа кылааһа аһыллыбыт. Дьонтон буллана бу Арпыналаах дьэ Анигин Валентины уонна Володяны оҕоломмуттар. Ити Алексеева Мария Ивановна кэпсээнинэн буоллаҕына аан бастаан эн төрөөбүт эбиккин. Онно бу Маайка сиринэн эн биир киилэ 800 эрэ ыйааһыннаах эбиккин. Наһаа кыра баҕайы оҕо этэ диир. Наһаа хап-хатыр кып-кыра дьэ бу киһи буолары дуһуоҕу диэбиппит диэн кэпсиир. Онтон буоллана дьэ били Маайа бу манан төрөөн бүттээ дии дии санаабыттар Маайа эрэ да буолу да Араппыана да оннук санаабыт буолаайын иҥиэҥ онтон сотору буолан баран Володя тахсан кэлбит үһү. Аны Володя буолан эйиттэн төһөм иккитэ ол улахан көрүҥнээх үһү. Инньэ үс киилэттэн тахха ыйааһыннаах диир. Оны үрдээх көрүҥнээх баайа этэ диир. Онтон буолана эйиҥ буолана дьэ олох быһах угун хаабыппыкан дьэ киһи буолара буолбата биллибэт этэ диэн. Онтон дьэ билигин бу Володялыын эһиги туоххутунан Володя эйигиттэн төһө модьуну таҕаны көрүҥэ? Тэммит быһыл. Тэммит быһылаахты. Дьэ эһиги мин холобура эһигини олох араарбаппын. Володя дааны бу Валентин тас көрүҥҥүт наһаа биирдэр. Ону дьэ элбэхтик көрүдьүөс түбэлтэ түбэспит буолуохтааххыт, онтон биир эмит түбэлтэни кэпсээн куллай. Биири эрэ дааны буоллун. Дьэ холобур ити оскуолаҕа дьылкы туһунан, оскуолада буолуо, улааппыккытта кэнниттэн. Оскуола мин манна үөрэммэтэ туох. Э, былыргы итиллибитиҥ дии. Аха. Иккискэ үөрэнэ таҕын эдиин. Арыппыана. Ханнык уруйуҥа ити? Уалдаҥа. Уус Алдаҥа итиллибит буоллаҕыҥ. Онтон төһө хаскар манна кэлбиккин? Оттон уһэттэлэх индики бул. Аха. Дьэ арай онно кэлбиккэ туох диэн буолла? Омуска туохта хоойдохту. Бу дьоно үөрэ барамын тоҕотен калын деми буккуя. Э, ийэҥ арыппыана мөҥө тоһуйда. Үөрэххэр туттарбакка эрээри эн бу тоҕо төннөн кэллиҥ диэн. Онто буоллаана, Володя буолбакка эм бардын кэлэн олордоон дии. Вот. Оннук эбит бу игирэ оҕолор өскөтүн бэйэ-бэйэлэрин кытта наһаа майгыннаһар буоллахтарына, оннооҕор төрөөбүт ийэлэр бу буккуйуохтарын сөп эбит. Э, дьэ, уонна оттон уонна тугу кэпсиэххин эбит дьонуҥ эйигин туһунан да буоллун, бииргэ төрөөбүттэрин да туһунан буоллун. Тугас Буукка эҥин ааҕан холобур дьэ кини үөрэттээди батта. Ынараҥы дьонуҥ үөрэппиттэрин. Бултук Бэйэбит. Бэйэт, бырааттылар бэйэти дьон үөрэнэхит. Дьэ онтон бу холобур тустуунан сылдьар кэммитигэр бу Болуодьалыын бэйэ атын уохтаһар тардыһар этиитэ аан бастаан иһин араарбыттарын кэнниттэн эйиэн хастаахха биэрбиттэрэ холобур Уоннаах буолу. Аа, уһун лаптым. Ким үлүбээн. Наһаа олус суохтаабат этиҥнэ. Тардыһар буолла. Ото били манна бырааттардаах буолан бииртэр да бар, Бааска да бар буолла диэли. Эп мин бу ыалларым Хэмэн уонна Арыппына оҕолоругар бу Валентиҥҥа уонна Бииктэргэ хаамы главное это киһиэхэ доруобуйата онон доруобай буолуҥ уонна эдэргит онон бу кэргэннэнэҥҥит бу ньэлэҕит нэһилиэстибэтин өссө тарҕатар туһугар үһүрдээх үчүгэй ыал аҕата буоларгытыгар баҕарабын. Прокопьев Алексей Иванович уонна Ирина Сергеевна айыыһыттара мичик гынан кинилэргэ Уоллаах кыыһы биир күн бэлэхтээбитэ. Ол хадаата кимэ? Это мин онно үөрэнэ дьиэтэ. Бумсайга. Олортохпуна биирдэ телеграмма телелээн кэллэ. Эйиэхэ? Уоллаах кыыстанна Тохтоо, Ирина уоллаах кыыстанна Настя да уһуруллубут. Тугунан бile урут килиэйдилэр Аха. Мин аны дьээбим хахан да оһаҕаттан дьээбим. Ыллым даҕаны Настя дин үөһэ Ирина дин аллара Уонна оҕолорбор бииргэ оҕолорбор тардаҕым. Дьэ бу көрүҥ игирэ оҕоломмуппун. Оо, дьаҕардылаама буоллулар. Онтон эппэтим онно. Ассыныгар дылы. Дьэ киэһэттэн эн оҕолор көрдүөргэ бииргэ оҕолорум көрдүөргэ ыйдарын ааҕан баа буолаллар. Онтон биир сиилин уол бааҕа кэлэн бэрэ да бу хайдары ыйы хатаммат Биир сыл иһигэр хас да оҕоломмуккун Били манна күннүкпэн бит ыйым хөп түбэспэт буолла. Тигирдик баар бастаа киллэтэ ыйдарыгар. Дьэ оннук күнтэн хаҕаламмыт эбит Туонньалаах Толя бу сир орто дойдуга тахсыбыттара. Ирина Сергеевна, эн дьэ кырдьаҕас ылынньыты быһыытынан эдэр ыалларга тугу сүбэлиэҥ этэ уонна оттон бэйэҥ дьиэ кэргэттэрин туһунан дьэ баһаалыста кэпсээн кэпсээ. Аты биһиги холбоспуппут оҕонньорбунаан. Онто 72 сыллаах бу оҕолор төрөөбүттэрэ. Мин оччоҕо бу манна холуокка холбос туоҕунан лаборанынан сылдьыбытым бэрэстэбиитэл быһыытынан. Онно үлэлии сырыттахпына бастаан утаа эппэккэ сылдьыбытым ыарахан буолбут. Аа, ону буол ити кинииппэр эрэ эппитим аан маста мастаҕа. Ону онто истибиттэрэ буолуо, дьэ тарахчы тутан ыллылар ата. Дьэ ыламма көрөн бараннар, дьэ чуут үс ый үлэлэппиттэрэ. Дьэ арба бэрт түөтэ үлэлээн аһыырым буолла. Үлэлээн аһыырым тохтообут диэн буолла. Мин давление бөҕө буолбутум, онтон да Хотугу арай дьэ бу үлэлээбэккэ олордум бүллүтүөҥҥэ диэн. Ол олороммун аны уоппускабын ыла бардым. Дэкириэтинэй уоппускабын. Балыыһаҕа маннык биир хонукка хонноормо Ньурбаҕа тиэйэн иттилэр, хаҥа муус турар эрдэҕинэ. Оччотооҕу быраас Миронова этэ. Ол буоллаҕына дьэ баран иһэн арай этэр: "Оо дьэ эбэ барахханата дьэ ыарахан түөтэни тиэйэн иһэбит" Дьэ үчүгэйдик туоруур инибит этим наһаа куттана санаатым. Онтон ынтах да киирдим, ынтах киирбитим кэннэ аны дьэ талыын киирбит диэтилэр. Мин буоллаҕына уох мин талыыламмаппын диэтим, талыы диэҕинэ билбэппин буоллум. Бастакы оҕолорум. Онтон мөккүөн сытыаран кэбистэ дьэ. Арай онтон ааста дьэ, били хахсыыламмын дьэ кирдик талыы киирбитэ. Дьэ вот буоламмын инньэ ахсынньы 12-тин хаҕана дьэ бу оҕолорбун төрөппүтүм. Ол алтынньы хаҕана тиийэн баран. Бастаан, бастаан уолум кэлбит. Ас киилэлээх этэ? Киилэ алта сүүстээх этэ. Эмэ көрөбүт Эмэ балантынаах. Онтон биэс мүнүүтэ буолама кыыһым кэлбит. Мин бэйэм буоллаҕына оҕолонор диэни билбэппин. Били икки хономмо өйдөммүтүм, ол өйдөммүтүн кэннэ эппиттэрэ. Оҕоломмуккун билэҕин дуо? Уоллаах кыыс оҕолооххун диэтэ эмиэ бүтэн барбытым. Дабылыанньам бэрт буолан кэбиһэммитим. Ити манна ким Евдокия Леонтьевна баар. Дьэ ол ыарыылааһыппыта. Миигин аа кини хууратын оҕолоноору. Мин кэннибиттэн сүүрбэччэ хонум оҕоломмута. Ону десе кинини эмиэ игрэлэнииһигин дииллэр этэ. Мархалай иккиэн игрэлэнэн таккыыллар. Диидик күүлэр этилэр кинини. Миигин билбэттэр этэ. Онтон бэйэ талыым киирбитин кэннэ ону билбиттэр. Игирэлэнэргин. Аа. Мин бэйэм хайдах оҕоломмутун билбэппин. Бэлэми булбут курдукпун талыы талыыбын эрэ билэбин. Онтон ол аны икки хонон баран өйдөммүтүм кэннэ этэбин оҕолоргун көрүөххүн баҕараҕын дуо диэтэ. Ону ээх диэтэ. Дьэ иккиэннэрин бу курдук ууран кэллилэр ээ. Курабаҕайылары. Майгыннааллар дуу? Суох. Биирэ буоллаҕына кыһыл, биирэ буоллаҕына маппаҕа. Ону харахпынан эрэ көрдүм уонна илдьэ бардылар. Онтон биирдэрин эмнэрэ аҕаллылар. Били онтуларым ньаа умна каһыл эмнэрэ аҕалан баран. Унта оҕом баар. Били ээ, онон оҕото баар диэн били иккитин хайа умна каһыл. Дьону мин хөрөнөһө манна ыттыкпар уурабын. Уонна бэйэм аллара түһээри табын. Куттанабын мин мэһэрийэр кыайан эркиллибэппин. Ата били оҕонньорум курдук дииллэр этэ, оҕолорум маҕаннар эбит. Бу оҕонньорум ньууча дуо диир. Аа, дьэ, бу уолум оҕой маҕан этэ. Бэйэҥ хараҥ бөҕө дииллэр. Хайдах-хайдах түөсэҕиний диэн буолар. Били хойут үчүгэй буолан мага кэпсэтии. Онтон ара биирдэ өйдөөбүтүм уолум буоллаҕына били уол оҕо төбөтө ыарахан буолар төбөттө. Ыарахан. Кыыһым чэпчэки уонна кыыһым хайдах кытархай этэ уолум буол күп-күөх эбит. Онон араастыы буолбутум. Өҥнөрүнэн. Өҥнөрүнэн. Аны туран буоллаҕына били уһууларын ыһары сөбүлээбэттэр онно. Ону мин оҕону хатаа уһуулаабаппын билэбин. Били атахтарын үөрэн көрөбүн. Оо, дьэ бачча баҕайы уллуҥа сылдьар буолан. Төттөрү уһуулаан кээһэр. Балтараа киилэлээх. Онтон дьэ манна арай тиэйэн таҥкынатан таһаардылар дьэ. Саҥа дьыл кэнниттэн тохсунньу арааһы бүтэһигин диэки эбитэ дуу. Таһааран бараннар дьэ биирэ хаҥас диэки ороммутун ыһытта, биирин манна көтөҕөн ылытым. Катюбутун детсадтан аҕаллылар арай маамата. Катю уонна балтараалаах. Көтөҕөн олорорун кэлэннээн дии турбута. Онтон ол диэки ороҥҥо сытар ытаан барылаабытыгар дьэ хайа да диэки күлэн улгубут гына. Онно биһиги күлэн бөҕөбүт. Икки тир оҕотуу. Икки өттүгэр оҕотуу. Дьэ бу Тонялаах Толя бэйэлэриттэн туох уратылаахтар уонна туох майгыннаһар майгыларыгар баар диэһэн бэйэм. Ото көрөрдөхтөрүнэ били икки аҥы туттахха биирэ ыалдьан хааллаҕына биирэ ыалдьан барар этэ. Эһэ оннук дьикти этэ. Биирдэ кучуйаһаҥастан маленько ньурбаай дикилибитэ бу кыыһы. Баҕаран турар. Оны идики ааты кытта кыыһы онно ыалдьан ото ыалы куттаабыт этилэр. Онтон манна эмиэ уолу ыалдьыбыта. Урум да күҥҥэ. Онтон биирдэ атахтаммыттарын кэннэ. Итиннэ бу дьиэт ойоҕоһугар бу оҥкучах баар этэ. Ол буола хаас уу хаатаххыбытын кэннэ. Таҥыннаттаан таҥыннаттаан бөлбөхтөтөлөөн баран таһырдьа кэбистим. Аҕабыт манна турбута икки ынах ыанньыктаахпын, били ынахтан кэлээр тураллар. Аны икки ыалдьыт сылдьыбыта кынаттар. Олоро чайдаан баран мына таххан таххаары мин хотоммот таҥныы тохону оҕонньор тоҕо дьэ кыыһыт таҥныы тутан киирдэ Били ол күтэхтээ уот түһэ Кэпсээри таптыала ону дьэ. Хастаахыты? Үстээх. Үстэригэр сылдьаллар. Ууну да всех этибит. Маннык маннык курдук. Кино ньуйдьа. Ньуйдьабыт. Табаары тэбитэр малтыба. Бэм турабын. Малтымын эттим баран ис баран исти. Бартын түһэ хаалар. Оны балар папалары манна били харайга хардьаһаа турда. Оны били уолбут өҥөйөн туран киириэн баҕарар үһү уонна күлэ бөҕө турар. Балта үһү тимирэн тарбайар көрө-көрө. Аҕалара хуабыны иэдээн буолар сонно иккиэ түһүөҕэ тиийэ. Аҕалара буолла биэс ыйыгар дылы бэйэтэ били холкуоста дьэ оҕолорун көрүстүн уоппускатын биэрбиттэр биэс ыйдары да көрсүбүтэ түүннэр күнүстэр паптаҕар онтон хаалбыта. Мин буола кэлиэ кэмим түөтэ ордук тулуурдааҕа эбит этэ. Хатырын хуох Хатырын. Аа дьэ элбэх харыылаах этилэр отто. Икки оҕо оннук биир Биирин биирин харайан бүппүтүн гына биири өрө харылаан турар түүн буоллун күнүс буоллун. Икки өттүбэ буту көтөҕөн олоробун. Отугун үүт аһылыктаахтар ол үүтүн миигиттэн аһыыллар этэ кыраамынан буоллар. Эһэ дьэ ким Өлөксөй Иванович Ирина Сергеевна игирэлэммит диэбиттэрэ дьэ туох буолла хайдах буолла Капсар эбит. Арай кыһын Караат манна турара, оччоҕо тыраахтар күлэбиһин. Бодаҕан ырааттыттан мас тиэйэр. Ара Дьөгүөр Иванович быраатын Арадьыыс онно радионан ыытар. Сибээскэ онно радио ыытар. Местный. Местный радио. Оттор Баһылай Иванович туох уруччуттаахпын кэлэн кэлэн турар дьэ. Эрдэ баҕайы Эрдэ барабыт олох. Эрдэ Аҕыс кэлин. Оҕус кэлин. таххан ыахабыта холоо турдахпыт буолан тиийэн кэллэ. Эринэ икки оҕоломмут үһү диэтэ. Аны хайыахпын эттим, оо, дьэ, баһылайым эттэ үөрэ түстэ, дьэ, Өлөксөй онно барыыһыккын диэтэ. Онно барыбакка эттэ барыахха диэтим, мин тыраахтыбыт суох, бодоҕум дьэ куугуната туох. Барыһа, оттунан маһа бардахпын балыһан, ана хабылла пиһанаатым. Оччотооҕу киһи үлэһит от эппиэтинэһэ бэккэ. Оҥосторо киирэхтэр онно дьэ. Оннук буоллаҕа дии, ол үлэтэ хамнаһын быраама бара туруоду. Антон кэлбитим буолла киһи кэлбит. Ол күн киирбитэ да ол кытарата ньурбаа киирдим дии. Ити кыыспар дьэ аны аат дьэ талыыта бөҕө буолла. Ынтах дьэ мин маннык таһынааһыппытым. Дьэ кыыспар эбэтин аатын биэриэҕим, уолбар эһэтин аатын биэрэрим дуу дии саныыбын. Дьэ ол төһөтө аҕам ииппэтэҕин иһин бииртэрээбитин тардыстабын. Дьону буоллаҕына аны чүөчэлэр буоллаҕына дьэ туохтууллар. Аны били бырааһым Антонина Алексеевна диэн этэ, Бурцева. Аны төрөппүт окусуоркам буола Галя диэн кыыһа этэ. Били кэргэнэ суох кырдьаҕас кыыһа этэ били. Ону буоллаҕына дьэ бэбэ арыт эмиэ буккулан Галя диэбит киһи дуу дии саныыбын. Ону чүөчэлэрим буолла этэллэр. Били арыт гаата чүөчэлэр. Дьэ хотуой бырааһыҥ ийэ иккис оҕоҕо биэрдэ, дьэ бырааһыҥ аатынан ааттаата. Аны били арыт гаата чүөчэ түөрэнньэ дии. Ол иһин мин кыыспын ол бырааһым аатынан ааттаабыт. Онтон буоллаҕына бу уолу буоллаҕына манна тахсыбытын кэннэ дьиэтэ хаҥастаах аҕата бэйэлэрэ ааттаах. Антонина Анатолий диэн. Пааралааннар. Дьэ Өлөксөй Иванович эдэр сылдьан туох да дьахайдаах спортсмен уонна сыанаттан түспэт артыыс. Хайоо дьэ биһиги Өлөксөй оонньуурун көрөн күлэн үөрэн-көтөн бөҕө буолааччыбыт. Аны туран биһиги харахпытыгар, биһиги кулгаахпытыгар кини дьахайдаах ууһут, харбыыһыт быһыытынан биллэр этэ. Дэлэҕэ даҕаны дьэ Өлөксөй бу Марха өрүһү туораан харбыыр үһү биһиги аатар оттотугар тиийбит киһи дии киирэ буолар бу саата харбыыһатырбытын өйдүүбүт. Дьэ Өлөксөй билигин бу уолгар эҥин уонна эдэр аҕаларга даҕаны уоссайынан уол оҕону иитиигэ туох диэн сүбэлиэҥ амалыаҥ этэ. Уол оҕону этэ олох кыратыттан бэйэ дьаһайдан үлэҕэ даҕаны, туохха даҕаны олох уһуйан үөрэтиэххэ эбэбит. Бэйэни кытта өйдөһүтэ. Ону буоллаҕа мин бэйэбин кытта өйдөһүддүбатаҕым. Арай хаһан ол илдьэ да сылдьыахпыный. Күн-түүн аайы манна ары хонор хоноһо көрдө кэлээччибит. Дурукка оҕолор баран үлэлээхтэр. Кыра эрдэҕинэ арай хаһаама бэйэм кэтэ хаһаама эрэгин илдьэ сылдьар этим. Уонна биирдэ эмэ тиһирки буттуу барар кэмим. Биирдэ маны даҕаны. Биирдэ хаһааҥҥа хаасмаат даҕаны этэ баран хантан эрэ ойууттан мас тиэһэйдэ тайах төбөтө буламмын онтон аҕаан оккайдан да эттээн аттарыстым. Уолбум маста буол диэтэ. Уолум мас буолар. Үгэбин биэрдэ. Куһаҕан үгэни мудуктуу сатыыр. Аны үгэтин быраан баран кыра мутугынан били тугум атаҕынан үстү тэпсэ. Араа куһаҕан үгэтэ атах ордук эбит диэн. Хата мин оны Эй, батын юмордай потолу туоле. Эп чаны билин туонялах туоле. Туга эти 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 же. Да, одноклассниктар. Түгэн туһунан бу кэнниһэ дактылы күннэринэн бастакынан ийэбин эҕэрдэлиибин төрөппүт киһини. Уонна бииргэ төрөөбүт табаарыстарбын, видит подругаларбын, учууталларбын эмиэ бу ахсым аттан эҕэрдэлиибин, баҕарабын дьол үлэлэригэр, үөрэхтэригэр ситиһиилэри, үөрэ-көтө сырыттыннар. Дьол. Баһылай Толяҕа. Миигас Яхумаров. Вера, молодец. Первый киирдим. Ийэммит болтугунан биипа толуттан. Бига отут. Мин була бу куһаҕан. Аны бу куһаҕан турдум. Оҥоттааман бастакы учуола кеме тегнаа прокопия. Онно хенден мин бу куһаҕан болан тиэрдилам. Антон Никола учара үчүгэй, биэһэлэр, аны ай күн илиби Онно Туни аврыттаргын бат этимби. Тонико ултарбат. Бэйдин оны биэрбэт да буоллар. Он бастан туран кэлэн бырааһынньыгынан ахсмартынан одноклассниктарбын уонна бииргэ коллективин чүөчэлэрин эҕэрдэлиибин уонна дьоруой баайдар дьоллоохтор Учууталларга. Учууталларбын учууталларбын Светлана Прокопьевна Елена Семеновна Титова Мария Николаевна үөрэппиттэр. Дьэ, эһиэхэ бу Прокопьевтар дьиэ кэргэттэригэр элбэх хороҕор муостааҕы, сиппэ сиэллээҕи уонна дьиэҕитигэр куруук или, эйэни, дьону, дьолу, соргуну баҕарабын. Күннэй уонна Гриша Потаповтар быйыл бу 8-9 иэннээх сабыс-саҥа үчүгэйкээн баай дьиэ туттан киирдилэр. Бу эдэр ыаллар домнуо түөрт оҕолононнор элбэх оҕолоох ыаллар ахсааннарыгар киирдилэр. Дьэ Күннэй бу кэлэн иһэр дьахтар күнүнэн эйигин эҕэрдэлиибин уонна бу эн эйиэхэ саамай чугас чуучаахтарыҥ, оҕолоруҥ тустарынан дьэ баһаҕаста кэпсээрэй. Дьэ көрөргө курдук биһиги түөрт оҕолоохпут. Улахан уолбут Вапоня быйыл первый кылааска үөрэнэр, үөрэҕэ үчүгэй. Онтон бу кыргыттарым түөттэрин туоллулар. Дьыссаакка сылдьаллар. Онно буола бу кыра кыыспыт балтараалаах. Бу кыргыттарбыт тус-туһунаттар, майгылара даҕаны, дьүһүннэрэ даҕаны. Биирдэрэ буоллаҕына бу хахаайым спокойнай баайы, биирбит буоллаҕына сытыы, киирэн тахсан хаҥалаах. Уонна дьыссааттарын сөбүлээн сылдьаллар. Куруй кэм бииргэ сылдьаллар. Куруй кэм бииргэ биирдэрэ биирдэрэ ыарыйда, биирдэрэ барбат, оҕотоҕун олох барбат. Иккиэн сылдьаллар. Игорь оҕолор биирдэрэ ыарыйдахтарына биирдэрэ эмиэ ыалдьар дииллэр. Ол кырдьык дуо или баларга оннук тутулук уохтур бэйэлэригэр? Онто хороҕор, хороҕор биирдэрэ куруук ыарыйдаана бу Такаайабыт эмиэ курутугу ыалдьар. Игорь оҕолонмуккутугар дьэ көрөргө харайга наһаа ыарахан буолуо. Гриша төһө көмөлөстө? Оо, көмөлөһөн буолар. Көмөлөһөн хайа. Һээп дьэ, билигин биһиги бу Потаповтар дьиэ кэргэттэрин аҕа баһылыга Григорий Ильич бу куччугуй тыыннаах сибэкки курдук кыргыттарын уонна таптыыр кэргэнин Күннэйи эҕэрдэлээн дьэ баһаас ырыата ыллар. Мин ийэм диэн ылла. Мин бу кыргыттарбын, кэргэммин дьахтар күүһүнэн эҕэрдэлээммин ырыа ыллым. Билиниэм сааскы күн кэриэтэ Сандаран ичигэр харахтан Миниэм, миниэм сааскы күн бэйэтэ Сайаҕас ыланы майгылар Миниэм лапнарын саҥалар Күлүөҕэ күн курдук ылларыа Миниэм, миниэм, самнархай ырыалар Санньыйбыт саҥаттан арарым. Миниэм, миниэм, самнархай ырыалар Санньыйбыт саҥаттан арарым. Туохтан да бу күндү киһибин. Күбэй ийэбин эйигин көмүскэ алмааска биэрбэппин. Бу папалара Гриша сыанаҕа куруук ыллааччы, ол быһыытынан бу дьиэтигэр куруук да ыллыыр эбит, инньэ гынан оҕолоро эмиэ ыллыылларын наһаа сөбүлүүллэр диэтилэр. Дьэ билигин Апоня мааматын, балтыларын эҕэрдэлээн эмиэ ырыа ыллыаҕа. От улыбки хмурый день светлей, от улыбки небе радуга проснется. Поделись улыбкой своей, и она тебе не радостью вернется. И тогда наверняка пузо пляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке голубого ручейка. Начинай с садика, ну а дружба начинай с улыбки голубого ручейка. Начинай с садика, ну а дружба начинай с улыбки. Молодец. Бээрэ, аны билигин молодец. Бээрэ, хакаайа тыллаатын да хайына тады. Сахаайа тыллаабыт эбит молодец. Жана сайын ыллыра болар. Молодец. Оҕо аймах Олохтоон Бэс йылы сып-сыла, Теремиче чапчаран, Көтөр кыыла быһыыла, Ом щедратыга Миигин тутаныылаһаҕын, Күн силигэр булгатын, Кэлбиккин дуудэтэҕин, Кэлбиккин дуудэтэҕин, Чорона уонна хорун Киэһэ кулук дьиэтигэр Хомустардан мичээрдэр, Оо, мичээрдэр Миигин тутаныылаһаҕын, Күн сиригэр угатын, Кэлбиккин дуудэтэҕин, Кэлбиккин дуудэтэҕин. Оо, молодец. Гриша, бу оҕолоргут күндү чыычаахтарга тыллыы олороллоро, эһигини бу тыла аймана үөрэ-күлэ сылдьаллара наһаа үчүгэй, эһиги наһаа дьоллоох эдэр ыаллар буолаҕыт. Уонна оттон дьэ бу бэйэҕит тапталгытын хаһан даҕаны умуллубатын туһугар бэйэҕит мэлдьи иллээх-эйэлээх баайдык олоруҥ уонна оҕолоргутун бары барыларын доруобай, үтүө-мааны дьон ытыктыыр дьонноро гына иитэргитигэр уонна бэйэҕит дьоллоох ыал буоларгытыгар баҕарабыт. Иналаах Галяны дьэ бу кэлэн иһэр сандал саас бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Уонна бу Маринаттан дьэ манныгы ыытардаахпын. Эһиги үс балтылыылар Лебедевэлэр икки Маайа уонна бу эн Марина үһүөн игирэ оҕоломмуттар эбиккит. Дьэ бу айылҕа эһигини айыыппыт сүрдээҕин амарахтык сыһыаннаһан оҕо бэлэхтиир эбит. Ону эн дьэ туох дии саныыгын? Аты мин дьэ үөрдэҕим дии. Икки хараата игирэ оҕону төрөөн баран. Ону дьэ иккиэн кыргытта. Ону буоллаҕына мин уолаттары төрүү сырыттаҕым да аан бастаан. Онтон түөрт уолу төрөөбүтүм, онтон икки харааты били кыыс буолла. Икки кыыһы бэлэхтээтэ. Икки кыыһы бэлэхтээбитим. Онтон дьэ балыыһаҕа хубу балыыһаҕа төрөөбүтүм. Ону ньыббаҕа киллэрэ сатаабыттара, ньыбба быраахтара. Ону баҕа маннааҕылар ньыббаҕа киллэрэ сатаабыттар. Миа игирэ диэн олох эппэттэр этэ. Олох игирэ өссө игирэ игирэ сылдьар, эн искэр игирэ сылдьар диэбиттэрэ буолла. Уонна куттана өлөбүн. Хайдах төрүүбүн, дьэ хайдах төрүүбүн дии-дии дьэ олох ол туоҕа түһүөҕэ. Ону эппэттэрэ үчүгэй эбит. Уа олох эппиттэрэ буолла дьэ буккуллабыт. Хайда үчүгэй олорбутуҥ да Үчүгэй олорбутум. Кылбар баҕарда. Ону буолла аан бастаан били улахана тураатаҕа Били гиэнэ. Гиэн улахана. Биикэһэ түөккэ, биикэһэ биэскэ. Биир чаас араа. Биир чааһынан. Ону буоллаҕына төтөрөттүлэр. Онтон аны биир баар диэтилэр. Айуу, биир баар, иһии кэрдээмэ хаамаҥ диэтим. Хантах биир баар диэбитий. Онтон испин туттан көрдүм, испин туттан көрбүтүм, кырдьык даҕаны эмиэ баар, толугуруур. Айуу дьэ, эмиэ хантах-хантах баарный диэтим. Онтон аны биикэһэ түөккэ, биикэһэ түөккэ төрөөтө, биикэһэ биэскэ. Онон били чааһынан араастаан били туохтаах. Аны булата дьэ төрөөтүм, аны иккиэн кыргыттар диэтилэр, уа дьэ хантах көрөр баҕарбын диэтим. Били манна эмиэ кыра оҕолор баар буоллахтара. Аны уонна кэргэним бала ыарыһах, уонна үөһү көрөҕүн. Онтон хантах да көрө сатаан дэ киһиэхэ биэриэм суоҕа дии санаатым. Кускурунан ахына көрдөөбүтэ бile бастакыта өлбүтүн кэннэ диэнэми. Ээ, уол улахан кыспын биэрбэккэ хайааттым диэтэ. Бэйэм иитэллиэм да бэйэм көрө сатыам. Кимми көрүөҕүм дэ туох да иһин диэммин. Киһи көрдөөбүтүн да иһин биэрбэппин. Миэ айылҕа маанылаатаҕа да икки кыыс. Били биэрбитим буола ыытыыһыт диэм этэ. Таах сүбэ быһаммын. Игирэни быһар куһаҕан ыырдаллар эҥин дииллэр. Уонна хатаан көрбөт балахтар, холобура ылыабын. Игирэни. Лаҕыр өйдөр эгэ көрдөөбүттэрин аны биэрбэтэҕэ. Лаҕыр кимиитэ ол көрдүүр этэ. Ээ, суох, биэрбэппин. Бу Галлаах диэнэ иккиэн тас көрүҥнэрин олох тус-туһунаннар да. Отон майгыларыгар хим майгыннаһаллар дуу, олох эмиэ характердара тус-туһунаннар. Ээ, биирдэ, биир характерда. Хаалара били икки араас этим, холобур. Били иннэ диэбиттэр. Химмир икки хааҕа үөскүүллэр эбит. Ол игирээскэлэри. Ону иннэ диэбиттэр, били төрөтөр. Химмир икки хааҕа үөскээбит. Ону мин хадаа аны били тыылабын оруобуна билэбин. Хата уһаан хаалла. Тоҕо уһаата диэтэҕим. Ону былаана мин оруобуна ыйбын билинээччибин сүүрбэҕэ эҥин туруохтаахпын олунньу холобур бу балар от ыйын сүүрбэ бииригэр төрөөбүттэрэ. Ээ, тоҕо маннык уһаатым диэн били токкуйданабын. Онтон балаана били игирэ буоланнар били хонугун эппиттэр уон хонугу мин тохтутка туруохтаах диннээҕи ааҕынабын. Ону балаана дьэ оруобуна от ыйын 21-игэр били уон хонугу ордугурбуттар. Били игирэтин Онон дьэ көрөттөөн муҥнанан дьэ туохтаталаан дьэ туохтаатаба. Аны ма ытыыр этим. Били үөһүлэр аны маҕыраһаллар. Аны кыһыл оҕо ытыыргата. Киирэ-киирэ били оҕо көрөҕүн. Онтон уулаталыы ыытаҕын эмиэ. Онтон ытас да ытас буолаллар. Диэнэ киинэ таххыбыта ытаа. Наһаа ытаннаҕата. Били топпот. Аны эмиийбэр олох топпоттор. Ону балаана били балыһааха таммын. Дьэ ону маны бара иһэрдэтэлэр. Ону была били түөтэлэр этэлэр. Уо дьэ марына билиҥҥиттэн аһаталаан эрэр дииллэр. Ото ууну эҥин иһэрдэбэ уонна били муораҥ эҥин иһэрдэбэ. Билаары истэрэ хоппейер ба. Били эбинэр эбиммит аата били. Ото кулуга сэгэн биэрэллэр. Ону иһэрдэ. Ону иһэрдэбин. Дьэ онто тохтотолуубут. Ээ иһин би тохтотолуубут айака күнү таҥ киитти киитти туохтаатахпыный дии. Аны балыһа били тохтотолордахпына этэллэр. Тоҕо тохтотоҕун сестэрин нохтоҕор буолуо. Ээ то нохтоҕор буоллахтара хуа. Тоҕо нохтоҕуйуохтара. Били нохтоҕордор да хата кымнаа кунура. Анан били ииттэн тохтоттун да ииттиллэр. Били таҥаска химмириитилэр арыйаатылахтыр бу. Онтон аҕыйыыр, онтон били онон үөрэнэн били тохтоттун да ииттиллэр. Онон били чэнчис буолан туохтуллар. Наһаа тоһууйабын, наһаа ыраахтаталыыбын. Наһаа уһууйам, марына наһаа ыраастык олорор диэттилэр. Оҕолору таҥаһа ыраас эҥин диэттилэр. Түүнү быһа уһуйабын, били хотоҥҥо сылдьабын, киэһэни быһа оҕо таҥаһа уһуйабын. Эмэн уурсаахпын, эмэн баар этэ. Чыыста көрбүтэ паапата кини. Бу кыргыттар хастарыгар хэмэн өллөтө? Бу кыргыттар кини туохха бэһийин уһат тиһигэр балар була отойун сүүрбэ бириэтэ. Тоҕо? Олох первый класс Ээ, первый класска киирэллэригэр чугаһыга. Ону өлбүтэ. Онон дьэ уруубуна кыргыттарбын суумка үгэллэрин били көрөрүм буолар дии сытар. Оччоно көссүбүт эбит ол атахтары Көрөн олох итини бэйэтэ көрбүт. Наа бэйэтэ эһэлэрнэ кыскын олох көр диэ. Ону бэйэтэ кыра. Аны дьэ үс уолаттардаахха диди бу уолаттарыҥ туох үлэһит буоллулар, ханна дииллилэр? Биир уолата миэмэ били улахан уол Володя. Мебельщик куоракка бар. Куоракка. Олороллор кэргэннээхтэр икки кыыстаах. Улахан кыыһаан үөрэнэр үһү. Кырата үһүскү үөрэнэр үһү. Аны биир уол балааны Севернайга баар бииттэ. Оотяханникки хүрдүбүт антан били директоры холбуйабын деп быһайын кэлэхит. Ана директоры буолар кыахтаах була. Оотяханны үөрэҕин мин үөрэттэрдэҕим де 5 сыл. Она оотяханны үөрэхтаах туу баҕара үлэлии. Батта үөрэммит ааты үөрэммит. Ата иһин барыла үөрэттэр хатаат. Били хаттым били каарталаах атым. Оттон били кыра это оны били туохтааммынан үөрэххэ ыыталааны ото диэниҥ баллааны били туохха үөрэммит. Пуобар кэнэ. Пуобар диэбэт этэ, туара диир этэ. Кулинар кулинар Тех туара кулинар. Миин пуобар диэмэ диир. Онно үөрэххэ үөрэммит. Ото бииттерин диэбин айга ол табаҕа ото хаатыаханньыктаабыта. Били директоры холбуйабын диэбинтэ. Ону улахан уолуҥ миэмэл оҥоро. Миигэрибин була манна хатыкаардаата. Эмиэ ыал. Эмиэ ыал икки уоллаах кыыстаах. Кэргэнэ эмиэ үлэлиир дьыссаакка. Үлэһит. Оҕолоргун барыларын үөрэттэрэн, иде ылаттаран, дьэ маладьыас уочоотоон оҕолорун кыраларыгар аҕаатыллаа дии. Кыраларыгар ылбыта. Эн дьэ бу туохха нэһилиэккэ оҕотох ийэлэр элбэхтэр. Олор дьэ оҕолорун иитэллэригэр туох түһүөлүөҥ этэй? Эн оҕотоон иитэн Оҕону дьэ билигин хараахтыыра оҕо туохтаабыт мин ититин ииттэрбиттэн эҥин билэ сылдьабын. Наһаа биликон үскүүллэр, наһаа атааллаталлар, аны үлэлэппэттэр. Мин итиһиэннэрим манна кэллэхтэринэ дьиэ хоттарабын, ардьаланы, иһи туттарабын, туох баар быылы барытын куота кэллэҕинэ эмиэ оһпос быылын хот, ол быылын хот, маны ыраастаан маны туохтаталаар диэн барытын бирикээстээччибин. Барыты һууйуҥ диибин. Бу бииртэн кыыһа кэлбитэ Ола иһити барытын һууйуҥ, һууй диэммин һууттарааччыбын. Онтум үөрэнэр иккискэ. Онтон били үлэлээн барар буолар. Били эттиллэн, били туохтаах, илиитэ атаҕа били туохтана. Буотта буолбат. Буотта буолбат туох. Мин үлэлэтилээтаҕым да, кыраларбын үлэлэппитим. Ити хаата үөрэнэ атын били ити эбэттэн били аннан уу бахан тахха. Наатар атаҕым. Аны били аннан уута бахан таҕас ынахтары уулатабын диибин. Аны барыларын били туохтайбын. Аны Болуодьаҥ былаанын манна диппиэттээх оскуола суох буоллаҕа. Аны били кыайа хаҥарбат этэ, истибэт этэ. Ону былааным мин эппитим, хайа бу уол оскуолаҕа бараннан кини ааҕаҕын дуо диир. Аахпаппын диир. Төбөм ыалдьар диир. От үлэ киһини хайдах били аахтарыахтара. Ону былаана отуталаан баран буруйдаахтар. Бу оҕоҥ кыайан хаҥарбат, истибэт диэннэр миэхэ эппэттэр. Тоҕо эппэттэри эрдэттэн мин олох ыраатыннарыахтаах этим була. Дүлэй киһин дурунуой буола. Ити оҕолору буккуйар, бырааттарын буккуйар, бырааттара кини бирикээһинэн сылдьааччылар. Аны була мин Дьөгүөргө хуруйан баран атаараҥа уолу диппеттээх оскуолаҕа үөрэттэр. Ону баллаана олох тыла суохтар сиргэ биликиллэр сылдьыбыттар Дьокуускайга. Аны буолла Дьөгүөргэ эттэҕим да олох тыла суох буолбатах, олох били истибэт, истибэт эрэ диэбитим. Аны кэм хаҥарар истэр оҕолорго үөрэттэр диэтэҕим. Ону били ыытан били туохтаан ити Дьөгүөрэҥ били туохтаан аны оннук үөрэппит, ахтыһыбыт өлбүт, ахтыһыбыт өлбүт Болуодьаҥ били туох да туох үлэҕэ туохта ээ туохтаабат ниэмэл оҥоһуутугар эрэ барабын диэбит. Мин ону уонна тугу да гынар кыаҕым суох Өлүн ниэмэстик буолбут, аҕарбыт эрэ Үс сыл үөрэммит, Киирэп куоракка барар. Киевка үөрэм, онно үөрэммит. Онон дьэ били бэйэтин айаҕын бэйэтэ булунна, билини суо кэргэннээх манна сылдьыбыта буолла сылдьа. Хатыкаар бу баара хуа хатыкаар буолла. Быйыл качыгарбыт да миэстэтэ быдьаһык. Аны дүлэйин иһин наһаа куттанааччыбын. Дүлэй киһи дурунуой буолла. Уонна кыыһыра. Мин үлэлээппин, мин оттооппун. Папа наада биһиэхэ дии. Өссө папа наада диэбит буола-буола. Эйиини ититтэн сынньахтара, өссө папалаах майырдаах. Отта барамын олох борохта диэччибин. Өссө дурунуойгун эрэнимэн диэбит. Олох үлэ палахына киэр бар, Дьокуускайга бар төптөрү, ону итинээххэ сырыт. Онтон били тылаһуохтарга сылдьан эппит миин харахпын күөх гыналлар, өлүһүн мин күөх гынабын кинини кинилэри эмиэ кырбаталыыбын дии. Эт билигин бу түгэннэ туһанан дьэ Галя дьүөгэлэргэр, аймахтаргар даҕаны дьэ туох диэн этиэҥ этэ? Эҕэрдэлиибин. Мин марха дьахталларын барыларын уонна билэр дьоннорбун, подругаларбын, Антон Валинаны, эдьиийбин Василия Саргыны, кимнэх Степанова Оксананы, тоҕо билэр бииргэ үөрэммит кыргыттар. Чугас. Уонна эдьиийдэрки, миискэлээҕи, уойкалаах. Билэр дьоннорбун ол. Осон Эдьиийдэрин буолла. Эдьиийдэрбин барыларын кэлэннэр бу Мартанан эҕэрдэлиибит. Дьахталлартан баҕарабын атын туох хаамай үчүгэй сирдэр баар кэрэни сырдыгы үтүөнү баҕарабын. Уонна Бу Мариналаах Галяҕа мин эмиэ эһиэхэ эһиэхэ бары үчүгэйи баҕарабын, доруобай сылдьыҥ, Марина бары сиэннэргин дьэ атахтарыгар өссө туруорсаргар баҕарабын уонна бу эһиилинэ хаһан да ыарыы ыалласпатын диэн уонна хаһан да иэдээн эҥэрдэспэтин диэн алгыы хаалабын. Саргылана Васильевалар уон оҕолоох Васильевтар кыргыттара буолаллар. Бу кыргыттар Сарданалаах Саргылана бэйэлэрэ тас көрүҥнэринэн олус наһаа майгыннаһаллар. Онон оскуолаҕа үөрэнэллэригэр биһиги учууталлар олох араарбат этибит. Ону дьэ билигин Саргылана туһанар этигит дуо диэн ыйытабын. Биһиги онтон олус кылааска кичен туһанааччыбыт онно баран химия уруогар туһанааччыбыт Мария Николаевна Титова уруогар кини биирдэ биһиги кыргыттарбыты кытта үбүлээн баран хайааччыбыт онтон кыргыттары кытта үбүлээн баран кимиэдэ тэйээн диэн булбута ону чэ уруок буолбута уруок буолбута кэннэ Хардаана диэн диэтэ ону ол Хардаана номер туттааммыт онтон уолаттар күлэн баа булдулар тастар Василий Миша олорор этэ ону имнэн да имнэн булмут этим диэн күл да күл буолан биллэрэн кэбистэ Мария Николаевна һэрийдэ быһыылаата уонна эттэ эн харгыын дуу харданаан дуу диэтэ ону мин эттэҕим дии хайыахпыный ымыйалыахпын баҕарбатым Өлүөн харгыбын диэтим бэйэтим күлэн киирэн Ээ, оттон аан бастан биир уолаттарга араараллара буолубат да. Оттон буллана били хабысан көрөр уолаттар иҥин холобур эйигитини араарбаттара буолуо дии. Онно биир эмит киһи күлүөх түбэлтэлэрэ баар этэ. Баар буолаччылар. Холобур. Киди хаҥабыт сабыллахпытына олоҕор араччылара хоруйаммыт куйааччыбытын эн хардаана чэми хардаана буолан барыам индиччин хороон дьээбилэ онтон эмиэ чэ оннук хайаччыбыт хороон дьээбилээччибит Эһэр булана эһиги буллана элбэх бырааттыыларгыт, онон де бырааттыыларын туһунан де кэпсиэрэ. Биһиги уон бырааттыыбыт. Олортон хаамай улаханнара Дуня буолар. Кини икки оҕолоох, олор бииргэ Сашалаах ыал улахан уола. Ол өссө хос иһиттээх Дуня. Уонна Ваня диэн бар, билигин куоракка бар. Онтон Марьяна кэлэр. Марьяна кыыстаах, кыыһа үөрэхтээччи. Надя уонна Валериан диэн. Валериан түөрт оҕолоох, үс кыыстаах, биир уоллаах. Онтон Валерий кэлэр. Валерий алта оҕолоох. Онтон Нюра кэлэр. Онтон Мира кэлэр. Мира биир уоллаах, Андрей кэлэр. Уонна ким Алик кэлэр. Алик икки кыыстаах, куоракка олороллор. Алик буоллаҕына туохха якан билиэн үлэтэ буолбат. Урут лаборатория үлэлиир этэ. Уонна Ветврач үөрэхтээх. Ветврач үөрэхтээх. Уонна Вася бар, Ой Васька. Кини биир оҕолоох, кыра иккилээх. Спортивнай ситиһиилэр туһунан тугу этиэҥ Это кини билигин Аан дойду чемпиона, хас да төгүллэх чемпиона буолубут Россия. Это кини Португалия баран бастаан Бастакы туга ол этэ. Бастакы Онтон иккиһэ ханнык кытайгыран сатан Онтон биһиги элэбит кэлбитим. Мин биир оҕолоохпун. Ардан икки оҕолоох уоллаах. Эйиэхэ кыралара Эйиэхэ кыралара буолбут. Дьэ, түгэнинэн туһанаҥын эн дьэ бу туох эдьиийдэргэр, балтыларгар тугу этиэҥ этэ бу сандал саас бырааһынньыгы аҕай хонугар буолуоҕа. Мин этиэм этэ эдьиийдэрбэр уонна подругаларбар чэ кэлэн иһэр ас мартан эҕэрдэлиибин барыларын. Уонна кинилэри үчүгэйдик олороллоругар иллээх буолан олороллоругар баҕарабын. Уонна доруобай, куруук доруобай сылдьалларыгар. Оттон мин эйиэхэ быыл Сарданаҕа уонна Саргыланаҕа эһи маннык куруук кыраһыабай буолуҥ уонна оҕолоргутун дьоллоох гына иитиҥ уонна бэйэҕит эмиэ сүрдээх дьоллоох ыал ийэлэрэ буоларгытыгар баҕарабын. Ганя биһиги нэһилиэк элбэх оҕолоох ыаллара бу Алексеевтар Михаил Николаевич уонна Евдокия Николаевна тоҕус оҕолоох ыал кыыһа Саргы уонна бу Михайловтар сэттэ тиийдэ. Уол биэс уол биэс ыал уол оҕолоох Михайловтар оҕолоро холбоһоннор бу эмиэ эдэр Михайловтар диэн ыалы үөскэппиттэрэ. Уонна оттон дьэ бу кинилэр бастакы оҕолоро Айыыһыттара мичик гынан икки оҕону икки үчүгэйкээн баа уолаттары дьэ бу бэлэхтээн олорор. Көрөргүт курдук бу игирэ уолаттар иккиэн майгы тас көрүҥнэринэн олох биирдэр. Мин биһиги манна көрөн баран хайалара даҕаны ким Алик да Коля буоларын араарбакка олоробут. Ону ити билигин Харгы маамата кэпсиэҕэ. Мин 1994 сыллаахха төрөөбүтүм. Октябрь 11-иһигэр бастакы уол Колька аҕыс чордон бэскэ төрөөбүтүм. Яны төһөтүй? 2 кило 900. Онтон кырата буоллаана Алик 15 мүнүүтэ буоламмын төрөөбүтүм. 2 кило 400 пианна. Ыйааннара нормальный эбит бытта. Дьэ онтон буллана бу дьэ көрүҥнэрэ биир баай диэтибит, онуйан хайдах араарына хатар этиини бастаан иҥин? Эбэтэр хараазы араары этиҥ? Биир өр этип төгүр курдук. Этэ көрөрдөҕүнэ? Биир уоллааны ньол Онон арааран буллаан дии. Оттон майгылара хайдах дьэ? Майгылара хаптаһдьаллара уратылаахтыы олох биирдэ. Биир уоллааны ытыы улахан кольката. Бу уол отойбутаах Дьэ, эдэр ыал аҕата буоларын быһыытынан бу икки маннык үчүгэй уолаттарданан баран төһө кэргэҥҥэр харга көмөлөһөр этигиний? Уонна аан бастаан истэн баран хайдах ылынныҥ дьэ? Икки эрэ уолланан бараҥын. Үөрдүҥ көттүҥ. Үөрөм. Кэлин көмөлөһөн, түүн туран көрсөн хайаан таҥас сууйсан. Уонна аһаталларыгар аһатаргыт эрэ Аһатаргар көмөлөһөн. Бардылар. Эрдик Николаевна бу оҕолор эбэлэриттэн ыйытабыт. Эһиги аймаххытыгар маннык игирэ оҕолоох дьоннор бааллар этилэр туһуоҕатылар. Аймахпытыгар игирэ оҕолоох отой да суох этэ. Ийэм да баар диэн кэпсээбэт этэ ото. Ону баар Михайловтарга баара буолуо да? Эбэтэр эһиги бастакы хаҕалааччылар эбиккит дуо? Бастакы хаҕалааччылар быһыылаахтар. Хас биирдии ыал оҕото улааттаҕына туом үлэһит, идэлээх үлэһит буолуон баҕарар. Эһиги дьэ бу уолаттаргытын туох үлэһит буолуоххутун баҕарар көннөрү билигин бэйэҕит баҕаҕыт. Үөрэнэн идэлээх дьоннор буоллуннар диэн баҕалаах буоллахха диэбэт да. Дьэ уонна хас биирдии эдэр ыаллар буолланна дьэ былааннанан төрүөхтээхтэр диэн билигин политика турар. Бириэмэ наһаа туох ыархан, онон сорохтор буоллана сылаайы төрүүллэр төрүүллэр угунан баран биэсти-алталыы сорохтор уонна төрөөн бараннар оҕолорун кыайан көрбөттөр, сорохтор роддомҥа бара манна хаалларын кээһэллэр, сорохтор буоллана били хамнас иҥин суох буолан кыайан үлэлээбэккэлэр оҕолорун кыайан иитэр кыахтара суох буолаллар диэн. Онон билиҥҥи политика эдэр ыаллар оҕолорун былааннаан төрүөхтээхтэр диэн. Эһи буола хас оҕолонор былааннааххытый? Иккиннэн манан бүтээхпит. Аччы да бу. Онон икки оҕо эп буола диэтигиттэ. Эп төтөн бу икки оҕотундааны атахтарыгар туруоран сүрдээх үчүгэй мааны дьоннор гыннаххытына ол даҕаны эһиэхэ улахан буолла. Кибээбит түөп буолуохпут. Вот, икки бэйэлэрэ түөп буолуохтара, онтон оҕо ааҕылыахтара, дьон эмиэ хайлаттар иһин биир иһилистэрэ бара турар оччоҕуна. Өттө. Эп дьэ, кэпсээҥҥит иһин баһыыбаларыҥ уонна эһиэхэ барыгытыгар дьолу-соргуну, оҕолоргут олох доруобай буолалларыгар бэйэҕит сүрдээх эйэлээх буоларгыт эрэ иллээх эйэлээхтик олороргутугар уонна дьоҥҥут бэйэҕит дьоллоох ыал буоларгыт эрэ баҕарабын. Соторутааҕыта Таркаайы нэһилиэгэр барыта 15 игирэ ыаллар оҕолоно сылдьыбыттарын билэн бараммыт сүрдээҕин үөрдүбүт даҕаны, соһуйдубут даҕаны. Бу игирэлэртэн игирэлэр ортолоруттан саамай саастаахтара дьэ бу Тагил Лазаревич эбит. Ону истэн бараннар дьоннор үгүстэрэ маннааҕылар билбэттэр эбит, игирэ аҥара эбит дуу диэн соһуйуу бөҕө буоллулар. Онон дьэ Тагил Лазаревич баһаалыста бэйэҥ ийэҥ уонна бииргэ төрөөбүттэрин туһунан сиһилии билиһиннэрэ көрдөһүм. Мин 1905 сыллаахха Хорула нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Арааһа Хорулаамы маҥнайгы игирэ буолуо. Баал Биэрэ диэн биэксэл уонна бу билигин Катерина Николаевна диэн Ньурба уруккута туппалыга кылаабынайдаабыт билигин эмээххин фельдшердэр төрөппүттэр үһү. Тоҕо диэтэххэ үһү диэнинэн Ийэм биһиги түөрт ыйдаахпытыгар кыыстарын ыалдьан өлбүт буолан ити ииппит эдьиийдэрбиттэн истибиппинэн эрэ быстах-остох кэпсиирим буолуо. Эһэм бэһискэ үөрэниэхпитигэр дылы тыыннаах этэ. Эдьиийдэрим эмиэ улаатыахпытыгар дылы иитэлээн бараннар ото бу үксүлэрэ бары да кэриэтэ өллүлэр. Саамай кырдьаҕас эдьиийбит Ийэм ийэбиттэн аҕа эдьиийбит Маарга Холтуйаба анньыһыннаах анньыһыҥҥа ийэ кылын буолан олорор. Олоруҥ бэйэлэрэ чэ үүрбэттэр таххаллара буолуо элбэх харгаттар. Биир игирэ иһиэннэрэ бу Ыстаппаановтар олор чэ бэйэлэрэ туһунан быһаарыахтара. Биир таайдааҕым Ньурбаҕа кыамматтар дьиэлэригэр баар үһү. Так, биһигини түөрт ыйбытыгар дылы чэ ол ийэбит көрбүтэ буолуо. Пиэрмэ сэбиэдиссэйэ буолан, о пиэрмэҕэ эр дьон аҕыйах уохта буолан быһыылаах. Онно ол биһигини ол куруук бэрийэ дуо былыргы дьахталлар. Инньэ гынан пиэрмэҕэ отторун мастарын тиэйэн хааччыйа сылдьан ыыстаран хабырха тыла буолан өлбүт сурахтааҕа. Онтум хаартыската да туга да суох. Ол табаарыһа билигин Баҕаҕа Байбал эмээххин Балбаара диэн баар, ол тылынан кэпсиирин истээччибит. Так, уонна то бэйэм билиһиннэрдэххэ итинник бэйэм Хорула аҕыс кылаастаах оскуолатын бүтэрбитим. Манна тохсуска, онуска үөрэнэ киирбэтэҕим, дальше СПТУ-га үөрэммитим. Онтон тырахтары идэтин ыламмын та хараҕым мөлтөх буолан улахан үлэлээбэтэҕим. Бииргэ төрөөбүт ити Тамара диэн балтым туһунан сиһилии кэпсиэҥ ханна олороруй, тугу үлэлиирий? Балтым туһунан игирэ маҥаарын кэпсээтэхпинэ Алексеева Тамара Лаһаровна диэн Первый Хаҥаласка ыал буолан олорбута отучча сыл буола эрэр. Хаҥалас биир бас-көс ыала саҥа дьиэ туттаннар киирбиттэрэ үһүс сыллара дуу. Үүрбэччэ үөһэни бас билэн көрөллөр. Бэйэлэрэ урут киносет тыыннааҕар киирэ кини механиктаан оҕонньоро таһан. Аты билиҥҥи кэминэн да урукку кэмҥэ даҕаны эһэниэлээхтик олороллор. Үс оҕолоохтор, кыыстара үлэҕэ Күннэй диэн кыыс учууталлыы сытар. Улахан уоллара инбэлиит, ол дьиэҕэ аты үлэлэһэн мааматыгар көмөлөһөр. Кыра уоллара ахсыска үөрэнэр. Онтон билигин ол Тамара баанньыкка араас туорастыыр быһыылаах, күтүөт, ЗХА-ҕа кочегар. Эп, аны дьэ бэйэм оҕолорум тустарын. Аны бэйэм дьиэ кэргэттэр кэпсиир буоллахха, улахан кыыһым бу Баарыкка олорор. Кэргэним Яна Михайловна ол олорор. Кыра кыыһым бу олорор. Алтыс кылааска үөрэнэр. Улахан кыыс бу Марха орто оскуолатыгар учууталынан үлэлиир. Улахан уолум сотору киириэҕэ таһырдьа үлэлии сылдьар. Кыра уол оскуолаҕа туохха барбыта буолла, онно куруһуокка иһэн сылдьар быһыылаах. Так, бу кыра уолум быйыл Ньурбаҕа математика олимпиадатыгар биэрэбин миэстэни ылбыта. Бу кыра кыыһым эмиэ олимпиадаҕа кыттар да, ол инники миэстэҕэ кыайан киирбэт да буоллар, иһин үөрэхтэригэр үчүгэйдэр. Улахан биир орто кыыһым Мааһыҥкам бу Ньурбаҕа саха тылыгар олимпиадатыгар киирбитэ бүгүн тахсара буолуо. Үөрэҕэр оттон үрдүнэн. Саһытыгыт. Эптэ игирэ дьоннор бэйэ-бэйэлэрин кытта тардыһаллар, бэйэ-бэйэлэрин хуохтаһаллар, биирдэри ыарыйдаан биирдэри эмиэ ыалдьар диэн ити кэпсииллэр. Ол эһиэхэ баар этэ да суох этэ? Оттон дьэ бииргэ буоллахпына этиһэн оххуон өлүөх курдук буолабыт, этэ оҕордахпыт иттэ. Онтон тэйистибит, тэйитистибит даҕаны таахтыһабыт. Бэйэбээбит ото дьэ мин биир бэйэм холобур ким эрэ таҕастыыр өлтүбэттэтигэр аты бэйэбин да иһиэстибэ гыныахпа баар эбит. Тамара да миигинэ хатаммат. Ото Кыыһырдаҕына тэһийэ аһыах курдук хаҥарар даҕаны ыарыйдахпына гын боруоста ото кытта тамныйар гынар онон баар эбит. Ото дьиҥинэн даҕаны ол мин балтылаах буоламмын баччаатыйа кэлэн олоробун дьиҥинэн тулаайах киһи. Поддержкалаһан. Тагир Лазаревич буоллаҕына бу оҕолоругар туох да наһаа кыһамньылаах аҕа быһыытынан төрөппүт быһыытынан биһи билинэбит. Онон дьэ Бу эдэр төрөппүт аҕаларга эн тугу сүбэлиэҥ этэ оҕону иитии боппуруоһугар? Дьэ оттоо главное бу үйэ тылларыйыытынан урут даҕаны эдьиийдэрим даҕаны дьоннорум да ото үөрэх диир буолаллар этэ. Билиҥҥи үйэҕэ идэтэ суох үөрэҕи ылбатах киһи тугу бэйэбинэн доххун этэбин. Аҕыс кылаас кэнниттэн Үөрэххэ наадыйбат этим. Оччолорго кэм ас-таҥас баар буолан үөрэҕэ да суох киһи байан-тайан олорор диэн чэ өйгө-санааҕа оҕустаран улаанным. Наадыйбатахпыттан кэмсинэммин, бу оҕолорбун орто төһө күүһүм кыайарынан үөрэниҥ диэн тылбынан эрэ ньаамсыйабын, атын орто үлэтин-хамнаһын маамалара бэрийэр. Бу тэрийэр. Мин була тылбынан ол бу ээхэйдэннэ хааччыйан көрөн истэҕим курдук поддержка биэрдим. Эһиги сүрдээх иллээх эйэлээх ыалларгыт. Онон дьэ бу оҕолор бары маамаларын наһаа сүрдээхтик сөбүлүүллэр, таптыыллар эбит. Онон түгэнинэн туһанан дьэ Варвара Иннокентьевна мааматын эҕэрдэлээн тугу этэрин дьэ истиэхэйин. Бу мин хаамый бу ыал хаамый улаханна оҕото буоларым быһыытынан бастатан туран бу 8 мартынан сибээстээн маамабын уонна бэйэм үлэһиттэрим коллективын уонна подругаларбын, бииргэ үөрэммит подругаларбын 8 мартынан эҕэрдэлиибин. Кинилэргэ баҕарыам этэ доруобуйаны уонна ыраас ыраас тапталы, үлэлэригэр үлэлэригэр ситиһиини уонна этэрим суохпун. Сөп, дьэ баһыыба. Уонна бу Алексеевтар дьиэ кэргэттэрэ бу дэриэбинэҕэ баар-суох үчүгэй олбуордаах, баар-суох тас көрүҥүнэн үчүгэй диэннэн ааҕыллаллар. Инньэ гынан бу Тааҕыр сүрдээх уус-уран тарбахтаах дьоннортон, мындыр тарбахтаах дьоннортон биирдэстэринэн биллэр. Бу дьиэтэ уота оҥоһуга сүрдээх үчүгэй. Онон эдэр ыаллар аҕалара бу киниттэн холобуру ылыахтарын сөп, кэлэн сүбэлэтэн, амалатан дьиэлэрин хайдах оҥоруохтарын, олбуордарын хайдах оҥоруохтарын туһунан киниттэн элбэхтик сүбэлэтэн үчүгэйдик оҥостуохтарын сөп. Уоннаттан мин эһиги дьиэ кэргэҥҥэ дьолу-соргуну уонна барыта үчүгэйи кэрэни баҕара хаалабын. Залия Васильевна уонна Руслан Иванович Степановтарга биһиги ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Кэлбиппит дьэ ыалдьыттара бу быраата уонна балта кэлэн олороллор эбит. Уонна оҕолор бары күнүс буолан секция барбыттар, ким кружокка барбыт, папалара Руслан Иванович буоллана үлэтигэр барбыт. Онон дьэ дьиэлээх хаһаайка биһини кытта эмиэ дьэ ыалдьыттаһа ыалдьыттаһабыт биһиги Розалия Васильевнаттан бу игирэ не буолар оҕолоох не буоларын быһыытынан киһи дьэ кини оҕолорун туһунан сиһилии кэпсииригэр көрдөһөбүт. Биһи улаан кыыспыт хаҥатта кэпсиир буолламмыт. Биһи улаан кыыспыт Дьокуускайга барбыта 5 сыл буолла. Тиэстэри үөрэҕин бүтэрэн Республиканскайга тиэстэринэн үлэлии сылдьар. Бу былырыын ыал буолбута. Бу март ыйы бүтэһигэр оҕолонуохтаах, өссө эбээ буолаары олоробун. Уонна бу улахан уолум Уйбаачык бу оскуолаҕа 11-и бүтэрбитэ былырыын икки сыллааҕыта буоллаҕа дии. Икки сылыгар. Икки сылыгар барда. Хүрэҕин оҥотторон кэлбиппит. Военкоматка булан ылбыттара хүрэҕин. Үөрэтэн ону бу Новосибирскайга этэҥҥэ баай оҥотторон кэллибит. Пока сылдьар этэҥҥэ. Алита былырыын оскуоланы бүтэрбитэ бу куоракка барыахтаа дьиэҥ ыра сытар. Үөрэххэ то быйыл хайыыр дьэ. Бэйэтэ кыаҕынан туттарсан киирэр дуу, киирбэт дуу. Аныга туттарсамаҕын? Финансовайга токолоно сатыыбыт даҕаны кыаммат курдук. Хайа буолар дьэ, баҕар үөрэниэх буолла киириэ хаһатын. Үөрэххэ да киирэр кытаанах быһыылаах. Уонна оҕолор бары оскуолаҕа манна үөрэнэ сылдьаллар түөрт оҕо үөрэнэр. Игирэлэр үөрэнэллэр. Кинилэр Маарга төрөөбүттэрэ. Үөрэхтэригэр Суурат да үчүгэй уол буоллаҕына дьэ нэһиилэ ортонон эрэ сылдьар. Уура английскайга үчүгэй навыктаах курдук, ото баҕар английскайга ыытыам этэ диэммин баҕа санаалаахпыт. Хайыыр дьэ. Элиҥкэни хаамай эрэнэрим Элиҥкэ. Элиҥкэни финансовайга ыытыам диэн эмиэ баҕа санаалаахпыт. Ол хайысхатынан билигин бэлэмнэтэ сатыам этэ. Уонна оҕолорто этигирдик. Кыра кыыс первойка быйыл киирэн үөрэнэ сылдьар Светлана Николаевна эмиэ аһара куһаҕан оҕуох. Үчүгэй оҕус. Аһара да чаҕылхай буолбатар, тэһин үөрэнэ сылдьар үчүгэйдик. Шуралаах Саша төрүүллэригэр эҥин туох ыарахаттарга сүппүнүй? Уралаах Хасаны беременна десяку күлэһэйдим Марга. Хеттон миэстэлээх Маар десятыгар үлэлээх дьаммын декреккэ барбытым. Онно Боткин турбута улахан дэриэбинэннэн. Наһаа маасай баҕайы тура сылдьыбыт кэмнээх этэ. Ол хаҕан үлэлээх сылдьыбытым. Онно кулуор бөҕө таһарытым. Дьэ хастыы да дьиэ һууйа-һууйа, иһит һууйа-һууйа хастыы да биэдэрэни иһин этэҥҥэ түспэтэхтэрэ. Иҥнэ сылдьыбыттара. Хайаларын тахсыбыта? Суурата, суурата биир хаала оҕолор икки. Тус-туһунан буотахта биирдэр, биир хаалахтар. Ол иһин 5 мүнүүтүккадыр уол, уола тумнаста сыспыт этэ. Көҕөрөн тахсыбыт этэ. Ото уопсайынан даҕаны ити беременнэһим миэнэ иккиэҥин диэн олох хара бастыгыттан биллибэт этэ. Ким да инньэ диэн эппэтэҕэ. Мин ото обычный биир курдук тиэһиртэҕим. Үчүгэй баайда сылдьыбытым онно. Ону олох дьэ көрдөрө этим, бу манна өссө бу мархаа кэлэммин оҕолоно сатаам Һүөкүччэ үлэлиир этэ онно. Онно оҕолоно сатаам ый ый аҥара кэлэн балыыһаҕа эмтэнэ эмтэнэн эмтэнэ сатаабытым. Онтон все-таки киһим бен Ньурбаҕа ыыппыттара. Ыйааһыннара Ыйааһыннара 2 киилэ 300 суура киэнэ, хаачыкка буоллаҕына 2 киилэ 800. Уҥуоҕунан буола олох кып-кыра баҕайы этэ, ол онно ото һуура буола олох улахана биэһинэн тымыатыр этэ, хаачыка бу һуураттан олох кыра этэ. Окунан баран уол уол курдук ыйааһына лис курдук этэ. Отол игирэ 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 дии санаабатаҕым бастакыттан туох дииллэр этэ Чахайдаары өрө таҥнары сылдьыбыттар, онон сэрсэбиэнньиҥ диэни истибэтэхтэрэ, истибэтэхтэр, онно Пүөдэрэ билбэтэх этэ. Уонна ол Ньурбаҕа оҕолоно киирэн бараммын инники икки балыыһаҕа сытаммын эмтэммитим, ол онно онно да билбэтэхтэрэ. Инньэ гынан мин оҕолонорбор биир оҕонно биир оҕо курдук ханаалаах оҕоломмутум. Оҕолонорбор да көрөдүөс этэ дьэ. Бастаан ол бэйэ айылатан отто эмтэнэн бэлэмнэнэн кынан баран оҕолонорбор хуурам хуурам урук кэлбит ону кыыһынан бүттүм диэн сыттаам дьэ байлаахтан уонна хынньанар инибин көтөҕүттэн диэммин эһэ астынан бааһыттахпына арай итиккадыр ол били Послепин ылаары акушерка кэлэн көрөн баран хайа өссө иккис оҕо баар диэбиттэрэ хоһуйан эрэрбитим хата мин хайдах били маар түөчэтин ханаан ыллым били тайахсыттар түөт оҕоломмуттара бар ол ону хата бу оҕо кэлэр дьүөлүн билимээр кыннады бу хайдах туох бааны дэмин хоойон эрэлбэтим бэйэм өссө баар диэбиттэрэ хайа отто игире игире диэн эппэтэхтэрэ дуо диир онно акушерка хуох диибин ону онтон ону буоллаана хайа дьатта дьэ бу уол быһы дьэрэбит Өссө мин кыыстаммыппар улаханнык үөгэ үөрбэтэҕим ээ. Уолум биир эрэ буолла. Ону уолланыахпын баҕарар этим, онтум буолан кыыс диэбиттэрэ, уу чэ кыыс диэн бараммын көннөрү ыппытым, онтон арай иккиһим баар диэбитэ, хата дьэ бу уол быһыйдьар диэбиттэригэр, он бэйэлэрэ боруоста чэ эмискэ баар буолбут оҕо. Ким даҕаны ол кинини баар диэн инники да эппэтэхтэрэ. Ону дьэ бу халдаат диэннэр олох атаҕаттан таҥнаһы убуйан ылбыттара уол буола хаалан дьэ хаамай онно үөрбүтүм эгэ онтум көҕөрбүт этэ ытаабатаҕым Оҕурдук дьэ дьиктитик оҕолонон турабын эмиэ бэйэм ону ханыыбын испэр кими батан бу маннык игирэлэммит баҕайыппыный диэммин онтум буоллаан икки өттүбүтүгэр баар биһи аҕабыт өттүгэр биһи аҕабыт бииргэ төрөөбүт эдьиэ улахан эдьиэ кини эмиэ игирилэнэ игирилиниэхтээх этэ икки кыыс буола сылдьыбыта били Марта Онтон хатамматахтара. Уопсайынан хатамматахтара. Өлбүт оҕолор төрөөбүттэрэ. Оттон мин өттүөр буолан мин аҕабын кытта бииргэ төрөөбүт балта игирэлэрдээх эбили. Улахан оҕолор. Онон икки өттүбүтүгэр бааллар игирэлэр. Өссө да баары игирэтэн кэлиэн өбөтөччөөнө. Оннук буолан хөп оҕолорбут эрэгин бэриллиэн икки өттүбүтэр бааллар. Саша уонна Шура ити бэйэлэрэ физически кыанар баайларбыт, игирэ оҕолор диэтэххэ, холобур Саша Шураттан хаалбат, үчүгэй. Хаачыкка буоллаана улахтаана Һуура өркө дылы олорбута, лаҕыйан муостаҕа. Ота Хаачыкка буолла алта ыйдаар олох турат кирээтин наһаа кыанар баҕайы. Эбилин да онну көрүҥүнэ көрүҥнэнинэн да онну. Окунама уҥуонан кыра тэбилиин кыра Шура буоллаана хоччаттан улахан тэбилиин ол иһин олох куотар. Уонна миэнин миэнин курдук уолум маҥан, биирим кыыһым буолан хара бэйэм курдук. Өссө биһиэхэ бутонно эгэ игирилэммит диэн эгэ дьонно кыбыстан эрэлбэтэ эгэ. Төрүү хатаан кыбыстан эрэлбэтэ. Бу төрүү хатаан коннери иккилинэн эрэ төрүүтэ. Хорохторун хорох папаларын кэпсииллэр эти туох баһаан өлүмнэстэҕэй дииллэр Диэн дииллэр хорох Дьэ, ону бу балаһаттан өссө олохто таххаллыбат эбит гэнэ хананыллыбыт эбит олохто Онтон дьэ кэлэн кэлэн таһаарбыт эн ыйаахтатан биирдэ ону кыбынан таҕыстахпыт дии. Инньэтэн букатын хаалларыы доо кыбыстабын балыаҕа. Эптэ Роза элбэх ыал ийэтэ буоларын быһыытынан элбэх оҕо ийэтэ буоларын быһыытынан наһаа элбэхтик астыыгын. Онтон бу астыыргыттан хаамай сөбүлээн астыыраһын ханныгый уонна ону оҕолору сөбүлүүллэр дуу? Или бэйэҥ астыыргынан Эбии хуба өрөбүлээйи хуба тайыгын астанарбыт сөбүлүүбүт. Хаамай бэрискиини өрө тутабыт уонна салаат. Уйбаачык туох да эт салааты аһары үчүгэйдик сөбүлээһиир. Элбэхтэ иһиллэр уонна астаталлар даҕаны ол оннук ирдиир уонна төрөөбүт күнү вечный ылабыт. Ыйын аайы баар биһи оҕо төрөөбүт күннээхпит. Онно да быстараары кынныбыт. Көннө аһыырта олоһуо. Оннук ээ. Эбэһээт ылларыллар төрөөбүт күннэри. Хачкалах уран биир кылабыт, конечно. Атыттар быллаана ото бу кэлин окуран баран олохпут ыараабытынан ырыынак буолан биир икки иккилии оҕоҥун баар төрөөбүт күннээхтэр. Олору холбоон баран ылар буолуу бу былырыыҥҥыттан. Холобура, Элиҥкэ буоллаҕына уон иккискэ, олунньу уон иккиһигэр, Уйбаачык буоллаҕына олунньу сүүрбэ биэһигэр. Ону эбэтэр уон иккискэ ылабыт, эбэтэр сүүрбэ үһүскэ ылабыт. Онно аһылыктар мунньан бараннар. Уонна эбэһээт подарок ирдииллэр, подарок эмиэ тугу эмит биэрэбит. Итигирдик. Сына иһигэр аһыы олоробут. Эһи айылҕа оҕолоргутун дьаһдьаргытын өһүргүүр буллахытыгар да? Оннук ээ, отол иһин даҕаны бу айылҕаҕа бары бары баарбыт уонна улаатты ньүкээниҥин бары баар. Хибэчилэрин уматан олороллор. Манхачка көбүлүү турара баар этэ. Папалара уотун оттор этэ. Манна хонон кэлбит эсэ. Кумарин бу Баар, ол иһин бу буруо баатаһар. Ириэни. Чэ, кыыһын үөрэтин эрэ. Ирина Ирина бэйэтэ балыктаан. Балыга суох быһыылаах, балык хаптарбатахтара этэ манна. Чэ, онтон Анаангын наһаа үчүгэйдик хаартыска түһэттэрэ түһэттэрэн бу альбому оҥорор эбиккин бу холобур Шура киэнэбит уонна ити видеоҕа эмиэ уһуллан дьиэ кэргэнинэн хас биирдии оҕоҕут төрөөбүт күнүн ылан ыларгытын устан иһэргит наһаа үчүгэй бу бэйэтэ историческай документ буолла дии да бу кимнээх Шуралаах Саша хастаахтарыгар түспүт хаартыскалары Дьааһыла. Вот Маар дьааһылатыгар эбитэ дуу манна Маар дьааһылатыгар. Бу манна Һыдьана түспүттэр. Һыдьан түспүт хаартыскалара үчүгэй баай хаартыскалар көстөллөр. Вот. Дьэ бу Шура үҥкүү этэ турар быһыылаах. Үҥкүү тыла этээччи, онтон ити быраҕа улаатыма быраак кэстити. Бу десятка манна сылдьар. Ырыа ыллыы ыллыы турар хаартыскалара баар. Холлоок били бары сылдьан онно. Ыанаҕа. Эмиэ ыллыыр. Бай бу аны кылааһын түспүттэрэ кэллэ быһыылаах ороҕо. Десятка сылдьыбыттара. Бу дьэ сэттис кылааска ким Шура. Сашалаах эмиэ бар да Ээ Саша бар эбит. Иккиэн тураллар эбит. Шуралар Саша иккиэн тураллар. Бурдук оҕолорун айбар өлөрө бар буоллаа дии. Эрдэ оҕолорум туһунан наһаа кыһаллар эбиппин уонна эдэр ийэлэргэ эн туох төлүү бэлиэбит оҕо иитиитигэр. Өттө оҕону ииппикки уопуттаах буоллаа дии. Оҕо иитиитигэр диэн отто хайдах киһи туох диэн этиэ эбитэ буолла ото оҕону мээнэ сыртынарбат курдук уонна үөрэхтэригэр кыһаллан Ото оҕолорбун сыһа сылдьар курдукум. Мин детсад таастарыгар детсадка үлэлиир этим. Онтон ити детсадта таххыбыттарын кэннэ оскуола киирбиттэрин кэннэ оскуола бу манна ити поварынан үлэлии сылдьабын. Онон оҕолорбун барытын бэйэм кэтээн көрө сылдьабын. Уонна учууталлары кытта хибэстэһэбин, ыйыталаһа турабын хайдахтарын, үөрэхтэрин эмиэ, бэрээдэктэрин эмиэ хонтуруолланар булгуччу оҕолор кэннирэ. Оннук оннук эрэ буоллаҕа. Уонна киэһээҥҥи ити үҥкүүгэ оттон ити оҕолор мээнэ сылдьыбаттар. Ити улахан уол эмиэ кулуупка үҥкүүгэ Хаачыкка окунан баран отахимми чаастыыбыт. Оскуола Пока оннук оскуола биэчэригэр эрэ баран кэлээти. Ону да табааста Женини кытта сылдьар табаарыстара уонна бу ким отите Андрейка лаа кытта эмиэ сылдьар. Мээнэ аһар оннук хайыһа дьиэҕэ даҕаны чөкө оҕустар, отон таста өттүгэр пока билигин оскуола сылдьар кэмнэригэр эмиэ чөкө курдук көстөллөр. Онтон улааттахтарына дьэбээлэри билиэхтэрэ хайа буолалларын. Уонна бу элбэх баай оҕолоох ыаллар диэтэххэ дьиэҕэ наһаа бэрээдэктээҕиҥ кыргыттар олохтоохтор. Өлүү-өлүү дьиэлэрин хомуналлар дьэ. Булгуччу. Таҥастарын эҥин бардым мин таҥас уйбатаан мураата хаста сыл буолла. Улаан кыргыттар бэйэлэрэ халкыытта халкы хууйан иһэллэр. Онтон өссө ити манна кэлэммэйти биир кыра кыыстаахпыт пүөрөйгүөннэр, ол кыыспыт өссө халгы дьаһаталыаҕа көрүөҕэ-истиэҕэ. Таҥаспытын кини хууйарбыт. Кыргыттар эмиэ састыыллар. Оннук аһылыккынан сылдьаллар, көмөлөһөллөр. Хаачыкка иһибилин улахан убайа ыарыһах буолан туох баар тас үлэтин барытын бэйэтэ гынар. Хаарын күдьээһинэ, маһын кыстааһына барыта киниэнэ ол күннээҕи үлэтин булгуччу эбэһээт толорор. Уонна киэһэ килиэ булар. Кини эрэ хаачыка килиэ булар. Кини эрэ килиэ буллаан бийэ аһыыр курдук. Уонна кыргыттар уох килиэпкэ бас барбаттар. Бары өлүкэ-өлүкэ үлэлээхтэр. Оннук эһэ эбэһээт. Эптэ Розаны эйигин кэлэн иһэр хардал саас бырааһынньыгын эҕэрдэлиибин уонна маннык куруук үчүгэй баай настырыанньалаах, кыраһыабай, оҕолорум таптыыр ийэлэр буоларгар уонна эһиги дьиэ кэргэҥҥэ барыта үчүгэйи баҕарабын. Онно эйигин эмиэ эҕэрдэлиибин. Биһиги билигин ыалдьыттыы олоробут Елена Ильинична уонна Иван Герасимович Ивановтарга. Кинилэр бу Таркаайы нэһилиэгин биир сис ыалларынан биллэллэр уонна Таркаайы нэһилиэгэр аан бастаан икки этээстээх дьиэ киирбит ыаллартан биирдэстэрэ быһыылаах. Бу кинилэр дьэ кэрэчээн икки кыракый сибэкки курдук, тыыннаах сибэкки курдук биирэ кырачаан кыргыттардаахтар. Уонна оттон уопсайынан биэс оҕолоохтор, түөрт кыыс уонна биир уол. Онон дьэ бу оҕолорун уонна дьиэ кэргэннэрин туһунан билиһиннэриэҕэ Елена Ильинична. Биһиги дьэ бүгүн оттон бары мустуохпут диэппит уолбут баас суох уолбут военкомакка киирэн кыайан тахсыбакка хаалла. Оттон биэс оҕолоохпут, улахан кыыспыт уону бүтэрэн баран үөрэххэ киэн киирбэккэ олорор. Биир кыыспыт уонуска үөрэнэр, уолбут тохсуска үөрэнэр. Бу кыра кыргыттар 1987 сыллаахха бу кулан тутар ый сүүрбэ биэһэ төрөөбүттэрэ. Уолбар ханыы гынаарыбын уол оҕолонуом дии санаабытым, бастаан онтон икки кыыс буолан хаалбыттара. Оттон дьэ кинилэри кытта бу көрөн хараан улаатыннар бэйэтийдэрэ улахан көмөлөөхтөр. Бу оҕолор ото игирэлэр игирэ курдуктар иккиэн биирдэр дииллэр туту биһиги иһин араарабыт кылааһыгар оҕолору бастаан араарбаттар этэ. Онто кэлин араарар буолбуттар. Туохтара оттон игирэлэр атын оҕолортон туспа уратылаах курдуктар быһыылаах дии саныыбыт. Хайдыыларыгар. Хараактырдара даҕаны эмиэ оннук арыт биирдэрэ сытыы буолар, онто арыт биирдэрэ уларытыһа сылдьаннар оннук буолаллар. Холобур, биир чиэппэргэ учууталлара даҕаны Валентина Ивановна да бэлиэтиир, биир чиэппэргэ арыт биирдэрэ үчүгэй буолан хаалар, биир чиэппэргэ биирдэрэ арыы туохтаан мэттээн биэрэр. Аны тиистэрэ түһэригэр эмэ биирдэрин кэнэ хастыа да түһэр биирдэрин кэнэ киэһэ түһэрэ. Бастакы молочнай молочнай тиистэрэ түһэригэр. Оттон оннотон аһара трону беспокойно оҕолор буолбатахтара хайда улааппыт өссө билбэккэ да хаалбыт ол курдук улаатын уже уон сыл буолла уон хаастарын туолаары сылдьаллар. Оттон курдук бу дьахтар күнэ күнүгэр игирэлэр бырааһынньыктан тэрийээри сылдьаллар, онно да кыттыһаары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Эп бу Лүчилээх Үлэккиэн биһи оскуола отличницалара, баар буолан күүһүттэрэ, онон бу первый класстан биһи хаамай актыыбынай үчүгэй нэсиэби быһыытынан биллэллэр. Мүммү кинилэртэн дьэ ыйытыам этэ Люсяттан, аан бастаан Люсяттан ыйытабын. Ханнык предмети хаамай сөбүлүүгүнүй? Ол аата математиканы дуу, нуучча тылын дуу, ханнык уруога ордук көҥүлүнүн хататын математиканы. Улаханнык ханнык. Эп, оттон Юля ханнык көҥүлүн? Нуучча тылы. Нуучча тылын да. Иккен олох тустууну предмети биэрэн көттө. Эп, оттон кылааскыт оҕолоро эһитинээн бастан первый класс күөнэ кэлбиккитигэр эһитини кытта дьыссаакка сылдьыбатах оҕолор араарааччылар дуу, араарбат этилэр. Араараччылара уохта. Учууталгыт куллана хайдаха ииритэ? Араарбат этэ да. Кими ыытабын диэн ыйытар да. Эн Люсяҕын дуу, эн Юляҕын дуу диир. Арыт арыт быласыаналарын дьэ манна дьиэмэк көһөн бээ кэлэллэр. Мин миэ биэһэ турарбытына ийэ турарда диэн кэлээччилэр. Онон бастаан буккуллаллар этэ. Буолуохтаах. Эптэ Иван Герасимович Елена Ильинична икки кыыһы төрөөбүтүгэр ити бүгүн биһиги элбэх ыалга сырыттыбыт, онно хороҕой аҕалар буоллана өссө хаатар аҕа баар эбит, бу игирэлэнэ сытар эбит, хаатар өлүмнэһэр эбит диэннэр иннидэн кэпсииллэр эҥин. Оттон эн үөрдүҥ дуу, уол буолбатаҕыттан хомойдуҥ дуу? Идэлээн баран кэлбитим киэһэ оҕоломмут иккилэр үһү диэн хоһуйуу баҕабыт. Икки кыыс үһү диэн да соһуйа хаалаан. Үөрүү ба буоллуҥ. Үөрэммин. Балыыһаҕа тэбинниҥ дуу? Астыныгар бардыҥ дуу? Ас тоҕону Онтон дьэ арай таһаардылар роддомда таһаарбыттарыгар эн арааттыыр этиҥ аһатарыгар көмөлөһөргөр ини? Да, онно кыайан араарбакка өлүөккэннэ үүгэр биһэн кааһан биитэ. Урут аһаабыт. Өлүөккэлээх аһаата биирэ аһан Арааттыыр буоллаххытый. Хаартыска түһэллэригэр буоллаана маннык буквалаах кубиктар бааллар ону юулэтэ юуну лүүсэтэ ылы буквалаах туохтар ууртараан кээмэ түһэттээччи. Ото дьэ ол кэпсээтэ кэпсээн онтон мин төрөөбүт кэмҥэ паапалара дьон биир эмэ чүөчэ төрөөбүт тураайыттан хаһы төрөөбүтүй ол? Биир дуу, биэс дуу диэн. Эп оҕолоргутун наһаа үчүгэй альбомнары оҥорор эбиккит, барыларыгар маннык баар буоллахтар ини. Букваларын бултур эбит. Оо, тити наһаа үчүгэйдик хайаабыттар эбит, манны өссө көрдөрүөххэ баар эбит. Бу туохтара буквалара эҥин баар сылдьар. Уонна оттон бу олох хара төрүөхтэриттэн бэйэтэ дьэ бу олох документ буолла дии. Бахас биитилэрэ баар, биэс оҕо бүтүннүү. Олорор буолбуттар, онтон хаамар буолбуттар, онтон оскуолаҕа киирбиттэр. Үчүгэй баайа альбом оҥортообут эбиккит уонна булланы бу оҕолорбут күннэригэр эмиэ итигирдик оҥостон бэлэхтэтин. Наһаа үчүгэй бу открыткалары баҕаһын аалларын этэллэрин, онтон мин маны кыратык быһа тардан ааҕан иһитиннэриэм. Күн курдук күндү, сибэкки курдук нарын, чыычаах курдук кып-кыра, икки тэбис-тэҥ тапталлаах оҕолорбутугар диэн бу анаан Ивановтар оҕолоругар Люся уонна Юлияҕа анаабыттар. Онтон итинник кинилэр бу хас күн аайы, хас сыл аайы буоллар дии, хас сыл аайы эбэн иһэллэр эбит бачалаанньаларын. Онно биир маннык баар. Хайалара Люсятын, хайалара Юлятын ара тараарбакка буоларбыт. Күммүт уһунун кылгаһын билбэккэ саататаллар кинилэр. Ол курдук хайы-сах аҕыс саас буола охсубут. Күндү чыычаахтарбыт улаатан оскуола боруогун атыллаатылар диэн аны бу аҕыс саастарын туолбуттарыгар эмиэ баҕа санааларын бу альбомнарыгар суруйбуттар эбит. Ити курдук кинилэр хас саастарын туоллахтарын аайы маамалаах паапалара, эдьиийдэрэ, убайдара манна баҕа санааларын суруйаллар эбит. Өссө манна биир үчүгэй баайы баар этэ. Алта саастарыттан дьиэҕэ олороннор, буккуону билэннэр, тэтэрээккэ суруйбуттара, детсадка сылдьыбакка дьиэҕэ олороллорун ордорбуттара. Үөрэх туһатын билэҥҥит, кыһамньылаахтык үөрэнэҕит, онтугут таах хаалбата, ударник буоллугут. Ааны буну билэргэ улахан эдьиийгит Мира кыһаллан туран үөрэппитэ. Үөрэхтээх киһи буоллаххытына, махталгыт киниэхэ буолуо. Эдьиийдэргит, убайдаргыт эһигини көрсөннөр, биэбэйдээннэр, көрчөх гынан көтүттүлэр диэн. Оҕолор маны аахтахтарына дьэ кырдьык даҕаны саамай махтанар киһилэрэ, эдьиийдэрэ, улахан эдьиийдэрэ Мира уонна аан бастаан ааны буолу үөрэппит киһи кини эбит ол аата. Эп бүгүн бу бүгүн буолу да икки хонугунан буолларна дьахтар күнү буолаары турар, оттон бүгүн оскуолаҕа оҕолбу класстарыгар Люсялаах Юляҕа подарок класстарын бүддүөннэр оҕолоро подарок биэрбиттэр. Дьэ бу подароктар кимнээх биэрдилэр? Эйиэхэ ким биэрдэ? Биэрдэ. Улахан туран эрэ. Маннык көрдөрмөн. Уоҕу чуо подарок. Миэхэ подарок. Миэхэ подарок Жора биэрбитэ. Бу бэлэхтээбитэ Жора бу шоколада эмине бөҕө дуу көстөр. Барды миэбэлэ. Барды хоһун миэбэлэ. Тоо бэрдэ бардыта бэйэтэ бэҕэр барды. Бар. Оо дьиэлэммит оттаммыт бар бэбит уонна кэмпиэт арааһа бар эбит. Сөп, оттон Люсяҕа? Ванечка биэрбитэ. Ханнык Ванечканы? Федора. Оттон ити биэрбитэ? Биирин? Биирин. Леня биэрбитэ Иванов. Диэптилэлээх. Икки уол түбэспит эбит буолбат да? Икки уол түбэһэн икки подарога туппут эбит. Сөп. Аны дьэ, Люсилэ үлэттэн ыйытабын улааттаххытына эһи ким буолуоххутун баараатый? Туох үлэһит буолуоххутун баараатый? Учуутал. Оо, молодец. Иккиэннэр? Юля туох буолуоххун баарай, мин учууталым да. Дьэ эрэ коллегаларым олороллор. Туох учуутала буолуоххутун баараатый? Математика. Аха. Биирэ математика, биирэ оччоҕо нуучча тылын учуутала буолубат да? Оо, дьэ маладьыаста. Кытаатыҥ, дьэ сотору эһиги түргэн баайда оскуоланы бүтэрэн баран, дьэ биһигини холбуйа оскуолаҕа саҥа дьэ учууталлык буола кэлэргэ диэн мин баҕарабын. Э? Уонна оттон дьэ туоммут көрүдьүөс түбэлтэгин баар этэ бу кыргыттарга оҕолоргутугар эһиги өйдөөх хаалбыккыт баар буолара. Холобур атын туора дьоннор эҥин бутуйбуттарыттан эҥин тахсыан сөп кинилэргэ. Оннук кубах быһыылаах. Бээлэбэ сана сылдьан бу юмордаах оҕо саҕалар. Бу биир Юлята маама оҕото, Люсята буоллаана папа оҕото диэн туох диир этибит. Ону Люсята буоллаана оччоно мин Люсята Люся Ивановна диэн диэбит биирдэр буолла оччо мин Юлия Диэлэбинэ диэн буолабын диэн ыытааччылар. Отчестволарын араартынан кээһэллэр. Араартаан кээһэллэр. Оттон улахан дьоҥҥут оттон хайрах үлэлиирбитигэр эҥин бартыгар куруук сылдьыһаллар, онон кыралартан үлэни-хамнаһы бартын билэ улаатыахтара диэн бэйэбитигэр тэҥҥэ илдьэ Уонна Люсилээх үлэҕэ холобур буолар эдьиийдэрдээхтэр уонна убайдаахтар. Бу оҕолор бу Мира дааны, Наташа да, Алик дааны биһи оскуола хаамыы көссүү оҕолорунан биллэллэр. Уонна биһи бу Ивановтарга эмиэ улахан махталлаахпыт. Оҕолорун наһаа үчүгэйдик иитэллэр, оҕолорун наһаа көссүөлэр үөрэхтэригэр үчүгэйдэр, сэмэйдэр, киирбит таххыбыт кыргыттар эҥин даҕаны буолбатахтар, Алик даҕаны наһаа үрдээх бэрээдэктээх киһи. Уонна оттон общественнай быһыы оскуолабыт общественнай үлэтигэр эмиэ хаама актыыбынайдык кыттар оҕолор. Оттон дьэ бу сотору аҕыйах хонугунан ийэлэр күннэрэ буолаары турар, онон дьэ Мира дуу, Наташа дуу маамаҕытын таарыччаҕар дэлии таарыйа түгэнинэн туһанан Үгүөрү кыргыттарбытын, эҥин даҕаны эҕэрдэлиэххитин иһин сөп. Хайаҕытыгар тыл биэрэбитий? Дьэ, Наташа. Билгүөнэ кыргыттарбын эҕэрдэлиибин. Хаамы главное маамаҕын. Учууталларбын бу кэлин бырааһынньыгынан тиитигистин эҕэрдэлиибин. Күн күбэй ийэбин эмиэ эҕэрдэлиибин. Долсор күнү баҕарабын. Самира. Бииргэ үөрэммит кыргыттарбын, үөрэппит учууталларбын кэлин бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Үлэлэригэр, олохторугар дьолу-соргуну Эпчэ биһи буллана оттон Мира быйыл олох үчүгэй бэлэмнэнэн үөрэххэ киирэригэр, оттон Наташа үөрэҕин өссө хаачыстыбатын өссө тупсарарыгар, бу кыргыттарбыт отличниктарыттан олох хаһан да түспэттэригэр оскуоланы бүтэриэхтэрэ дылы Алик эмиэ спортивнай үлэ түөрсэ ситиһиилэнэригэр, оттон эһиги бу Ивановтар дьиэ кэргэттэригэр барыгытыгар самое главное доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиини Уонна оттон дьэ сүрдээх маннык мэлдьи маннык эйэлээх, иллээх, дьоллоох ыал буоларгытыгар баҕарабын. Биһиги билигин ыалдьыттыы олоробут Лана уонна Володя Андреевтарга. Бу Лана Елена Ильична балта буолар уонна Елена Ильична курдук оруобуна биэс оҕолоох, түөрт кыыстаах, биир уоллаах. Ону өссө дьиктитэ диэн ити бу кэнники кыргыттара эмиэ игирэлэр, эдьиийин курдук игирэ кыргыттардаах. Пока бүгүҥҥү күҥҥэ бу Мархаҕа баар-суох бу 15 игирэлэртэн Хаамай кыралара бу Вероника уонна Виктория Андреевалар буолаллар. Дьэ билигин бу игирэй оҕолордоох ийэҕэ Ланаҕа дьэ тылы биэрэбит оҕолорун туһунан, дьиэ кэргэнин туһунан билсиһиннэрэргэ. Биһиги 1997 сыллаахха холбоспуппут. 91 сыллаахха бу улахан кыыспыт төрөөбүтэ. Онтон 93 сыллаахха иккис кыыспыт Валерия. 95 сылга ити Игнатий диэн баар уолбут. Бу быйыл 96 сыл бүтэһигэр бу икки игирэлэнэн олоробун. Бу улахаммыт диэн бу Урут тахсыбыта да? Бу урут тахсыбыта. Уоҕунан кырата киилэлээх эрэ этэ. Аата бит э ким диэн? Виктория. Вероника. Иккис кыыһа бу уҥуоҕунан улахана иккиһэ уон Бите ээ Виктория диэтибит. Өр ааттыы хатаан, аат була хатаан эрэйи көрөн баран бу кэлин аат таталаатыбыт. Уону тугу этиэхпитий? Хэп, дьэ билигин буоллана бу отон оҕолоргутун буоллана наһаа биир буолбатахтар эбит да биирэ буоллана этиргэн биирэ Кыратыгар буоллаҕына бу улахана иккис кыыс бу курдук этэ. Эһэ эмиэ хаттаһалаах били суох этэ. Эмиэ маннык этэ. Оттон кэлин уҥуоҕуна иһиттээх маарыҥнаһыахтара. Кыра сылдьан биир курдуктар этэ. Онтон бу биир улаатан этирэн уже бу бантыҥ биир хантыҥатыр буол. Төрүүрүгэр биттиөрдөн икки хантыҥатыр. Улааппыт эбит Билигин буллана бу Валерия биһи кирэппитин кытта талаанын арааһын бардын көрдөрдө. Онтон да билигин хорох талаанын көрдөрүө Валерия. Валерия. Хаамай талааннаах кыыспыт. Хаамай талааннаах, араас талааннаах, талаан көрдөрөр. Ам талаанын көрдөрө. Манна, манна Ола гимнастика эбит. Өссө аны бүйдө атын ыспабакка. Уа, тоҕо Ола акробатка. Көрө бу Игнатий Макареналаан көрдөччө. Игнатий манна кэлэ Макаренала манна. Түгүнэ үлкен үгүлэхте эжети. Те Валерия мен күле Макареналы. Валерия. Ой, оҕом кени тоҕочу. Олох, о, Аны Макаренала. Тере, уа, че. Валерия, түрү икки Макареналаан че. Игнатий мен. Үҥкүүлүүбүт бары. О, молодец, о, молодец. Тоже. О, талант да талант. Хааһын хаскыный? Хааһын хаһый Бэйэҥ тускунан чөкөпсөрө. Хааскын билэн? Хааскын билэн? Хаһан хас этис? Ой, Балтыларыңа кимнәр? Это бу быраатың аты кими? Быраатың аты не? Быраатың аты кими? Билигин буолларна Быраатың аты кими этен хи? Бу аты кими быраатың аты? Эдьиийиҥ аата? Паапаҥ туох оҕо диирий? Мама тугунарый? Молодец. Молодец. Туох үүт нуучалыта туох диэний? Оһох нуучалыыта. Оһох нуучалыыта? Печка. Дьиэ үрдүн нуучалыыта? Түннүк диэн окуно диэн. Дьиэ үрдэ туох этэй? Потолок. Потолок. Уа, дьэ олох нуучалыы бартын билбит. Көрүү, синья дири бартын. Көрүҥнэр. Бодругам кими? Да. Кими билигин этер бу бу игире игире игирелер убайдара ханды бар. Ой, игирелер убайдара бу бар. Тоҕо Табакареналар. Табакареналар. Талааннаахтар эбит, нуучча тылын бары баһылаан эрэллэр эбит. Аны билигин кинилэргэ дьэ күндүгэ дьахтар буолан, улахан эдьиийдэрэ, игирэ кыргыттар, Люсилээх Юля, игирэ балтыларын Викториялаах Верониканы бу кэлэн иһэр сандал саас бырааһынньыгынан эҕэрдэлии, өссө бу кэһиилээх диэн кэлэн тураллар. Дьэ уонна кинилэри истиэхэйин. Кыргыттар күннэринэн балтыларбыт ыларыт, Вераҕа уонна Викаҕа коляскабытын биэрэр. Уо, тоҕо бэрдэрдин уонна кинилэр курдук буолдук үөрэхтэригэр үчүгэй, отличник буолалларыгар уонна кинилэр курдук эмиэ көрсүө сэмэй, үчүгэй баккаан баҕараллар. Так, терем туттартан туттаран кэбиһин папаларыгар маны ыныратах анньаммыт. О, теперь киире, ровно киире, оҕан алла колясканы аҕалбыттар. Бээлэри бадну туйахха кухана барар буолар. Баҕайахыллааҕы. Наһаа үчүгэй подарок аҕалбыт. Дьээрэ, маны наратаҕын биэрэбит. Вот, дьэ, олус наадалаах подарок. Балыыллар. Билигин манна олордуохпутун дэһэбэбит иккиэннэри түһэн хаалаллар. Оо, тоҕо үчүгэй оруомна лэллээх хаалла. Турарыгна. Игнатушка урут олорун баҕардым ыһылах. Оо, чээлэри, нечи үчүгэйдэрин. Туора. Туора кэлэр манна. Манна коҕустутан олору. Оо, манна кэлиэ. Тоҕо үчүгэйдэрин. Папа көтөхтөрөр уонна. Оо, папа көтөхтөрөр манна. Оо, дьэ боруоста туруоннарыгар олорунан кээстилэр. Прямо королева. Көрөр Икки королевалар сыталлар. Ээ, сөпүлэн. Ээ, түһүмэник доҕор, үчүгэй долуну. Хүддээр күлэр ити өссө бу улахан мантынааҕар манта ордук подвижный уонна ордук били киһини көрөр истэр. Күлэр эмиэ билэр. Улахан улахан курдук. Дьэ билигин биһиги бу байылаах элбэх кырасаабыссалары оттолоругар дьэ аҕа баһылы олорор аҕа баһылыктара Болуодьа бу сандал саас бырааһынньыгынан туох этэрдээххин? Туох этиэхпиний? Эмээхиммин нааданы уонна бу түө кыыспын кэлэн иһэр дьахтар күнүнэн итидирисиннэҕэр дэнибин уонна доруобай буолалларыгар баҕарабын. Уонна туох диэхпин ичэ. Оннук буолла, хаамы доруобай буолаллар. Ой, типа красавицалар. Сөбүлээтилэр аҕай Аабайдары кыра игирэлэр. Пока бу күҥҥэ хаамай кыра игирэлэр, онтон баары баар буолуохтара Аабайдары именно кыдьааш игирэлэрден манна киднээх бааллар. Лааһарабыстаах бааллар. Хаамай кыдьаастара кинилэр эбит. Аңара буоллана теперь хаҥаска бар. Онтон кыралартан буоллана бэйэһиитэ бүтэ көлүлөр. Вот. Эпте мин бу дьахтар комитетин аатыттан эһиэхэ бу Андреевтар дьиэ кэргэттэригэр Наһаа үчүгэй байдык олорор эбиккит, наһаа бу игирэ оҕолордоох да буоламмыт, элбэх оҕолордоох да буоламмыт дьиэҕит наһаа сылаас, киһи кута-сүрэ тохтуур, үчүгэй бай дьиэлээбиккит уонна маннык мэлдьи куруук дьэ дьоллоох байдык олороргутугар, оҕолоргутун барыларын атахтарыгар туруоран сүрдээх үчүгэй үлэһит дьоннору гына олороргутугар уонна бу кыргыттартан баар биирдэрин эмиэ игирилэнэн дьэ сиэн бөҕөнү аҕалалларыгар баҕарабын. Уонна бу Марха нэһилиэгэ эмиэ биир чахчы ураты нэһилиэк эбит диэн мин түмүккэ кэллим. Ханнык да нэһилиэккэ маннык элбэх игирэ оҕолоох ийэлэрэ аҕыйахтара буолуо. Биһиэхэ бу аҥардас Мархаҕа 13 ийэ игирэ оҕолоох эбит уонна Киирэпкэ икки ийэ эмиэ игирэ оҕолоох эбит. Онон барыта биһи Таркаайы нэһилиэгэр 15 ийэ игирэ оҕолоохтор эбит. Онон уратылаах уонна үрдээх дьоллоох нэһилиэкпит дии санаатыбыт. Уонна оттон бу игирэ оҕолоох ийэлэр бары элбэх оҕолоох ыаллартан төрөөбүт оҕолор уонна бэйэлэрэ эмиэ хастыы да оҕолоохтор, элбэх оҕолоохтор эбит. Онон бу бэйэ-бэйэлэрин өйөнсөн бу ыарахан кэмҥэ ыарахантан чаҕыйбакка, сүрдээх үчүгэйдик дьоллоохтук бары олороллоругар биһи баара хаалабыт. Хамсатаар гына. Быраабалтыларын хамсатаар Молодец. Барыыбын миин көрөр да көрөрүм, түөрэ түөрэ. Бу манныга ньаа көрүй. Итинник маннык.